Үтүөкээн күнүн Сахабыт сирин олохтоохторо, эһиги саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн номнуо балаҕан ыйын 30 күнэ, сарсын алтынньы ыйга үктэнэбит. Онтон бу ыйдааҕы былааҥҥытын барытын толорбуккут буолуо диэн эрэнэбит. Онтон туох эрэ ситэтэ суох буоллаҕына кытаатыҥ, өссө биир эрэллээх саҥа күн үүннэ. Аламай күн сыламынан үүммүт күн бука бары сардаҥалара биһиги олохпутугар сылааһынан киирэннэр, үөрүүнү-көтүүнү мэлэхтээтиннэр, бу кэлбит күн бука барыбытыгар дьолу-соргуну түстээтин диэн сүрэхтэн эһиэхэ баҕарабыт уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолукпут ыытааччылар Людмила Архипова уонна Аскалон Семенов. Бүгүн буоларын курдук олус элбэх интириэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара, кэпсэтиилэр, итиэннэ интириэһинэйтэн интириэһинэй сюжеттар көстүөхтэрэ. Онон дьэ көтүппэккэ, сойбот сонун доҕордоох, кэрэкэпсээн киһилээх сарсыардааҥы саҥа күн биэриини кытта бииргэ буолуҥ диэн эһиэхэ бэйэбит сэмэй ыҥырыыбытын ыытарбытын көҥүллээн, кэлбит күн кэрэкэпсээн киһилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын күндү көрөөччүлэр. Онтон биһиги санатабыт быраабыла быһыытынан биһигини кытта тэҥҥэ WhatsApp нүөмэрбит үлэтин саҕалаата. Нүөмэрбитин санатабыт 8 9 14 279 22 62 нүөмэргэ суруйаргытын кэтэһэбит, бэйэҕит үтүө сонуннаргытын кытта үллэстин диэн ыҥырабыт. Онтон киһи күнэ күнүн былаанныырыгар, сылын-соругун туруорарыгар бу халлаан туругуттан быһаччы ситимнээх буолар. Бу түгэҥҥэ күн-дьыл туругун туһунан истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 1 кыраадыс тымныы итиэннэ 2 кыраадыс сылаас, онтон күнүһүн 4-6 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Илин иҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 1 итиэннэ 3 кыраадыс сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 2-8 кыраадыс сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыардааҥы туругунан 3 итиэннэ 2 кыраадыс тымныы, онтон күнүһүн 2 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 4 кыраадыс тымныы итиэннэ 3 кыраадыс тымныы, онтон күнүһүн 5 кыраадыс сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 4 кыраадыс тымныы итиэннэ 1 кыраадыс сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 4-7 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 3 итиэннэ 1 кыраадыс тымныы, онтон күнүскү бириэмэҕэ 2-5 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Халыман Дигир улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 6 итиэннэ 2 кыраадыс тымныы, онтон күнүһүн 3 кыраадыс тымныы итиэннэ 3 кыраадыс сылаас. Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 8 итиэннэ 4 кыраадыс тымныы, онтон күнүһүн 3 кыраадыс тымныы уонна 3 кыраадыс сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 5 итиэннэ 1 кыраадыс тымныы, онтон күнүскү бириэмэҕэ 1 итиэннэ 3 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүндэҕэ 50 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Инчэҕэй ардахтаах күнүскү бириэмэҕэ 3-5 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Бүгүн сарсыарда Дьокуускай куораппытыгар аан маҥнайгы хаар түстэ, онон Дьокуускай куорат олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэ! Бу түспүт хаар бука барыбытыгар үөрүүнү-көтүүнү үксэттин диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Онтон дьэ бу үүммүт күммүт туох сонуннаах эбитий? Бу туһунан сиһилии информационнай сулууспа билиһиннэрэр. Эфирге республика сонуннара студияға Елизавета Васильева үтүө сарсырданан. Республикаҕа уунньу саҥаар тыһыынча киһи ОРВИ-нан ыалдьыбыта бэлиэтэннэ диэн Роспотребнадзор өрөспүүбүлүкэтээҕи салтата иһитиннэрэр. Ыалдьыы көрдөрүүтэ бары саастаах дьоҥҥо эпиит боруогу куоһарбыт. Саха сиригэр өссө парагрипп, аденовирус, рыс вирус тарҕаныыта бэлиэтэнэр. Билигин гриппи утары нэһилиэнньэҕэ быһыыны биэрии салҕанар, Савигрипп уонна Ультрикс Квадри вакциналар өрөспүүбүлүкэҕэ кэлэн тураллар. Саха сиригэр аан бастакытын фемтолазер көмөтүнэн хара бүрүөһүнүн көһөрөн олордубуттарын туһунан кэпсээн турабыт. Пациент эмсэҕэлээбит хараҕар Москва куораттан сакаастаммыт донор биэрбит бүрүөһүнүн олортулар. Бу киһи номнуо балыыһаттан таҕыста, салгыы реабилитация ааһыаҕа. Кини хараҕын дьэҥкир бүрүөтэ толору чөлүгэр түстэ, итиэннэ көрөрө сытыырхайан тупсан иһиэхтээх. Кератопластика диэн эпэрээссийэ үрдүк технология көмөтүнэн оҥоһуллар уустук үлэ. Маныаха доруобуйа сылын чэрчитинэн ылыллыбыт саҥа оборудование көмө буолла. Быйыл доруобуйа сылынан республиканскай харах балыыһата саҥа аныгылыы медицинскэй оборудованиены ылар. Ол курдук барыта 38 миллион кэриҥэ сууммалаах быйыл хаҥа оборудование кэлэн туруохтаах, уонна үлэ киириэхтээх. Холобур, бу соторутааҕыта икки наркознай аппарат кэллэ. Бу аппараттар ыарыһаҕы ыарыһахха наркоз биэрэн эпэрээссийэлэри үрдүк таһымнаах ыытарга көмөлөһөр. Ону кэриҥэ бу сотору кэминэн биһиги саҥа кислороднай станциялыахтаахпыт. Ол ыллахпытына эпэрээссийэлэр үрдүк таһымнаах барыахтара ыарыһахтарга. Дьокуускайдааҕы медицина колледжын устудьуоннара аны практикаларын аныгы оборудованиеларга дьарыктыыр буоллулар. Ол курдук, колледж ааспыт сылга дойду үөрэххэ министиэристибэтин гранын кыайан үөрэтэр баазатын тупсарда, аныгы оборудованиены атыылаһан туруорда. Манна устудьуоннар киһиэхэ майгынныыр анал манекеннарга бастакы суһал көмөнү, укуолу туруорарга, ыарыһаҕы көрөргө, араас медицина сатабылын оҥорорго үөрэнэллэр. Онон идэни баһылыырга сатабылы иҥэрэргэ тустаах оборудование манекен туһата элбэх диэн уһуйааччылар этэллэр. Үөрэнэргэ олох чэпчэки буола, то есть барытын көрдөрөр. Туох наадатын, самое главное, тон хэпкэ көрдөрөр бу барытын. Будан судургу, түргэнник ылынаҕын. Эрдэ уже тон бэйэ-бэйэбитигэр булаадьа. Ото бэйэ-бэйэбитигэр уже здоровый дьоннорго эмиэ атыннык бу. Ыадьа жер киһини эмиэ соответственно атын бу. Ол иһин практика барыта балыһар. Ону барытын хайыха надо. Билигин уже дистанционно үөрэнэрбитигэр например, билигин эпидемиянан мээнэ кэлэрбэттэр балыһаларга. Ол иһин маннык манекеннэргэ олох үчүгэй диэхэ үөрэнэргэ. Киин куоракка Ленин проспегар алтынньы ыйтан тутуу үлэтин саҕалыахтара. Бырайыак бастакы түһүмэҕэр сир анныгар баар канализация ааһар сирэ оҥоһуллар, тустаах үлэни билигин үмүрүтэн эрэллэр. Ол кэннэ үлэ иккис түһүмэҕэр киириэхтэрэ. Бу сылга Кулаковскай аатынан уулуссаттан саҕалаан Дзержинскай уулуссатыгар диэри өрөмүөн үлэтин ыытыахтара. Үлэ кэмигэр суолу сабыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, куттал суох айан суоллара диэн национальнай бырайыак иитинэн Ленин болуоссатыгар былааннанар хапытаалынай өрөмүөн куораты тупсарыга саамай улахан бырайыагынан буолар. Уулуссалар 2023 сылга диэри саҥардан бүтэриэхтэрэ. Ограничение буолбутuna бу Кулаковскай уулуссаттан Дзержинскай уулуссатыгар барыа, онон участоктарынан хабар буолбут. Ол участоктарынан хабааһыныгар оттон биһи полосаларынан хабаһатыахпыт. Ол оло хабан кэбиспэ курдук гына. Онтон автобустара уллаана бу Ярославского Орджоникидзе уулуссаҕа арартлаан берпит. Хоту дойдуну уонна Арктиканы социальнай-политическай чинчийии аан дойдутааҕы киинин арыйыы туһунан ХИФУ-га Хотугу форум иитинэн биллэрдилэр. Форум кыттааччылара климат уларыйыытыгар Хотугу муора суолун сайдыытын үөрэтии уонна муора суудунатын оҥоруу туһунан чуолаан кэпсэттилэр. Маныаха маннааҕы университет Корея муора института бу киини төрүттэһиигэ кыттыһыа диэн эрэллэрин биллэрдилэр. Сонуммут этинник көрсүөххэ диэри. Коллегаларбытыгар махтал дьэ бүгүн ханытабыт балаҕан ыйын 30 күнэ сарсын номнуо алтынньы ыйыгар үктэниэхпит. Бу кэлэр ыйы бука барыбытыгар үчүгэй сонуннарынан үгүс буолуоҕа диэн ис сүрэхтэн эрэнэбит. Онтон балаҕан ыйа бука барыбытыгар туох эрэ үтүөнү кэрэни түстээбитэ буолуо диэн ис сүрэхтэн эмиэ эрэнэбит. Онтон бүгүҥҥү күммүтүгэр сулустарбыт кэпсээннэрэ хайдаҕый, тугу-тугу сүбэлииллэр эбитий, сиһилии көрүөххэ. Хой, бу күн ыраах айаҥҥа турунуоххутун сөп. Саҥа туһалаах сатабылы, үөрүйэҕи баһылаан таһымҥытын, билиигитин, бэйэҕитигэр эрэлгитин үрдэтиҥ. Оҕус, наһаа бэйэмсэх буолумаҥ, уопсайынан бэйэни кытта күүстээх үлэ барыан наада. Бүгүҥҥү күн эһиги олоххутугар үтүө уонна мөкү өрүттэргит киирсиилэрин бэлиэтэ буолуоҕа. Ханнык өрүт кыайара бэйэҕититтэн тутулуктаах. Игирэлэр, олоххутугар туох эрэ саҥа үөрүү кэлиэҕэ, саҥа түбүк эбиллиэҕэ. Саҕалаабыккытын быраҕан кэбиһимэҥ, кыаххытын барытын туһаныҥ. Бу кэмҥэ бытаарар, кэтэмэҕэйдиир сатаммат, наадалаах дьон интириэһин тардарга кыһаллыҥ. Араак. Үлэҕэ итиэннэ үп-харчы боппуруостарыгар болҕомтолоох буолуҥ. Бүгүн дьон болҕомтотун киинигэр сылдьыаххыт. Чаҕыйбакка, саҥа эйгэни баһылыырга тоҕоостоох кэм саҕаламмыт. Хахай. Араас сөбүлэҥнэри, дуогабардары түһэрсэргэ бэртээхэй күн. Кими баҕара тылгытыгар киллэрэр кыахтааххыт. Киһи тугу санаабыта кэлэр идэлээх, онон үчүгэйи эрэ санааҥ. Кыыс, сулустар бүгүҥҥү күҥҥэ элбэх суолтан биирин бэйэҕитигэр ордугун таларга сүбэлииллэр. Хорсун кытаанах санаалаах бэйэҕитигэр бигэ эрэллээх буолуҥ. Ыйааһын, көмө көрдүүр дьоҥҥо көмөлөһө сатааҥ, кыһыҥҥы таҥаһы атыылаһарга уолдьаспыт, сулумахтарга соһуччу бэлэх баар буолуоҕа. Скорпион, сорох кыһалҕаны быһаарыы бириэмэни ирдиэн сөп. Хаачыстыбалаахтык, иҥэн-тоҥон туран үлэлээбиккит кэлиҥҥи өттүгэр хайаан да барыыстаах буолуоҕа. Охчут, бүгүн бэйэ ис кыаҕын көрдөрөн үтүмэн элбэх ситиһиилэниэххит. Саамай сүрүнэ күүскүтүн сөпкө туһаныҥ. Бүгүҥҥү күн эһиэхэ эрэ буолбакка бииргэ алтыһар дьоҥутугар эмиэ туһалаах буолууһу. Чубуку, бэйэҕитин көрдөрөргө, доруобуйаны уонна туруккутун көрүнэргэ үчүгэй күн. Улахан суолталааҕы быһаарарга өтө таайар дьоҕургутун иһиллээҥ, ону таһынан өйгүтүнэн эмиэ салайтарыҥ. Күрүлгэн, өйү-санааны сааһыланарга, саҥаны билэргэ-көрөргө ордук үчүгэй күн. Үлэҕэ-хамнаска соччо ыксыыр сатаммат, солуута суоҕу атыыласпакка харчыгытын туһалаахха барааҥ. Балыктар, быһаарыныы ылынарга түргэн-тарҕан буолуохха наада. Үгүһү киэҥи толкуйдуу барбакка, сүрэҕиҥ тугу этэрин болҕойон иһит, таптал чааһа этэҥҥэ. Сулустарбыт кэпсээннэрин иһиттибит уонна дьэ бүгүҥҥү күннээххэ тугу гынарбытын, гыммаппытын барытын толкуйданныбыт. Оннук, оттон биһиги номнуо сарсыардааҥы сэрээккэбитин саҕалаатыбыт. Сарсыардабытын хайдах көрсөбүт күммүт оннук ааһарын бука бары билэбит. Онон дьэ кыалларынан эрчимнээхтик, тэтимнээхтик көрсүөххэ бу курдук имигэстик хамсанан эппитин-хааммытын уһугуннарыахха күндүгүрээччилэр. Онтон маннык хамсанан дьон-сэргэ үгүс киһи сыыһа-халты хамсанан туох эрэ кыра эчэйиини ылыан сөптө. Ол иһин бу манна сөптөөх сүбэлэр наадалар. Бу түгэҥҥэ биһиги салгыы эһиэхэнэн дьэ бу эти хааны уһугуннарар сөпкө хайдах уһугуннарыахха сөбүн көрдөрөбүт. Үтүө сарсыарданнан Сахам сирин олохтоохторо Биһиги бүгүн эһиэхэ көрдөрүөхпүт асимметрическая гимнастика диэн, ол аата илии, тарбах упражненияларын. Бүгүн миэхэ көмөлөһүөҕэ Республиканскай адаптивнай центр остуол оонньуутугар дьарыктанар Аммосова Альбина. Бу эрчиллиилэри детсад оҕотуттан саҕалаан аҕам саастаах кырдьаҕас дьоҥҥо тиийэ олус туһалаах уонна наадалаах. Бастатан туран, мелкай моториканы толкуйдуур, өйгө тутар дьоҕурун уонна болҕомтотун сайыннарар. Ньуччалыытын эттэхэ, развивает мышление, память и внимание. Бастаан, аан бастаан биһиги упражнение киириэхпит иннигэр илиибитин, быччыҥнарын уонна сүһүөхпүт быччыҥнарын ититэбит, сылытабыт упражнениеларынан. Биһиги бастакы упражнениябыт кулак, ребро, ладонь. Быт бастаан бытааннык оҥоробут, онтон ким сатаабыт арый түргэтээн иһэр. Кулак, ребро, ладонь. Сөп. Иккис упражнениябыт. Иккис упражнениябыт тойон эрбэхпит үөһэ. Бу манна тойон эрбэхпитин кистээн биэрэбит. Биир уларытан иһэбит. Бастаан эмиэ аа-дьуо бытааннык оҥоробут толкуйдаан. Онтон ким сатаабыт, ол түргэтээн иһэр. Үһүс упражнениябыт. Үһүс упражнениябыт үөһэ өттүбүт сутурук, аллара өттүбүт көнө ытыс. Эмиэ бөттүгэр уларытан иһэбит. Сөп. Маны эмиэ бастаан бытааннык, онтон түргэнник үлэлиибит. Сөптөр дүс упражнениябыт биир илиибитинэн муннубутун тутабыт, иккис илиибитинэн кулгаахпытын тутабыт, илиибит кириэстии. Онтон уларытан биэрэбит. Судургутатар буоллахпытына, биһиги ытыс таһынан биэрэбит. Сөп. Ити кэнниттэн капитан диэн упражнение билиибит эрбэҕин кистиибит. Манна улахан эрбэхпитин тойон эрбэхпитин үөһэ тутабыт. Уларыттыбыт. Эмиэ бастаан бытааннык оҥоробут. Онтон түргэтээн иһэбит. Сөп. Билигин упражнениебытыгар бу тойон ыйар эрбэхпитин уонна ортоку эрбэхпит үөһэ, онтон бу лиибитигэр аата суох уонна ылгын чыҥыйа аллара. Уларытан биэрэбит. Бу упражнениялары дьиэҕитигэр хатылааҥ, толкуйдуур дьоҕургутун сайыннарыҥ. Эппитин хааммытын уһугуннаран, дьэ, бу сайаҕас сырдабытын көрүстүбүт. Онтон биһиэхэ Ыалдьыттаах олоробут. Бу ый 27 чыыһылатыгар бука бары үөрүү-көтүү аргыстаах Сахабыт сирин судаарыстыбаннаһын күнүн бэлиэтээбиппит. Бука бары билэрбит курдук, эһиил бу 2022 сылга автономия төрүттэммитэ 100 сылын бэлиэтээри олоробут. Ол чэрчитинэн биһиги бүгүн ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук, Арассыыйатааҕы юристар ассоциацияларын Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ, юридическай билим доктора Максим Кирович Аммосов аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Александр Николаевич Ким Кимэн биһиэхэ бүгүн сарсыарда ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Биһиги бүгүн бу саха норуотун төрүттэниитэ уонна Арассыыйа састаабыгар саха судаарыстыбаннаһын сайдыыта диэн тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит. Балаҕан ыйын сирбэ сэттис күнүгэр бу Өктөм сэлиэнньэтигэр Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүгэр аналлаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Бу туһунан сиһилии кэпсииргэр көрдөһөбүт. Махтал, үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо, биир дойдулаахтарым. Этиллибитин курдук бу Өктөм сэлиэнньэтигэр үчүгэй улахан тэрээһиннэр буолан аастылар. Ол курдук саха норуотун төрүтэ уонна саха сиригэр судаарыстыбаннас сайдыытын туһунан улахан бүтүн Россиятааҕы научно-практическая конференция буолан ааста. Ити конференцияны көҕүлээччинэн биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев буолар. Ол иһин бу өктөмҥө буолла. Николаев центр диэн улахан онно үчүгэй сир этэргэ дылы маннык конференцияны ыытарга үчүгэй сир тоҕо иннэ диир, диир буоллахпына бу манна Николаев центрга улахан интерактивный зал аһылынна ити күн Ол интерактивный зал суолтатын туһунан элбэх киһи кэлэн тыл этэн, бу инники күөҥҥэ биһиги цифровизация үйэтигэр олорор буоллахпыт дии. Оччотугар араас түмсүүлэри, конференциялары ыытарбытыгар, дискуссиялары ыытарбытыгар бу маннык үчүгэй сир баара мин саныахпар олус тоҕоостоох. Оттон конференцияны этэр буоллахха, бу конференция тэрийээччилэринэн Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет, биһиги национальнай библиотекабыт, тоҕо диэтэх бу Николаев Центр национальнай библиотека хастаабыгар киирэн үлэлиир. Аны туран бу гуманитарнай чинчийиилэр институттара, ону таһынан бу Конституционнай совет саҥа тэриллибит орган активнайдык кыттан, Ил Түмэн кыттан бу улахан конференция ыытылынна. Онон буллааны то биллэн турар судаарыстыбаннас күнүгэр бу икки улахан түһүлгэ буолбуттан мин бэйэм астынан олоробун уонна то бу бэйэбит биир дойдулаахтарбытыгар тиэрдэ олоробут. Онтон Александр Николаевич бу конференция туһунан кэпсээн аастыҥ дии. Бу манна сүрүннээн ханнык-ханнык тиэмэлэр ордук чорбойон таҕыстыларый уонна бэйэҥ санааҕын бу сыдырхайбыт тиэмэлэргэ? Отто биллэн турар конференция тэрээһинэ элбэх структуралаах. Ол курдук сарсыардаттан бу секцияларынан үлэ барбыта. Секциялар тустарынан кэпсиир буоллахха, бу бастакы секция улус интэриэһинэй. Происхождение, развитие народа Саха и роль Якутии в развитии российской государственности. Ол эбэтэр биһиги сахалар буоларбыт быһыытынан аҥардастыы бу Россия састаабыгар эрэ киирэн буолбакка бэйэбит Россияны сайыннарыыга туох кылааттаахпытый уонна бу саха норуота историята кини инники кэскилэ бу секцияҕа олус арылхайдык сиһилии кэпсэтии буолла. Ону бу Борисов Андриан Афанасьевич модератордаан историческай билим доктора биһи бары билэр учуонайбыт ыытта. Аны туран иккис секция буоллаҕына конституционно-правовые основы федеративных отношений в России и зарубежных странах. Билиҥҥи күҥҥэ бу тыын боппуруос. Тоҕо диэтэххэ, Россия Конституциятын бастакы статьятыгар сурулла Российская Федерация, Россия является демократическим, правовым, федеративным государством диэн. Ол иһин бу федеративнай судаарство буоларбытын умнуохтаахпыт уонна бу федеративнай Россия хайдах сайдыахтааҕын туһунан улахан секцияны Альбина Афанасьевна Степанова, юридическай наука кандидата, бу биһиги юридическай факультеппыт бастакы декана иилээн-саҕалаан ыытта. Манна эмиэ олус интэриэһинэй докладтар иһилиннилэр. Аҥардастыы саха сириттэн эрэ буолбакка, атын субъектартан эмиэ докладтар баар буоллулар. Аны туран биир олус үчүгэй төгүрүк остуол ыытылынна. Ол төгүрүк остуолбут буолла «Развитие музеев государственности в России». Ол эбэтэр биһиги Сахабыт Республикабытыгар. Биһиги бу судаарыстыбаны тэрийбит бастакы чулуу уолаттарбытыгар анаан судаарыстыбаннас музейдара бааллар. Чэ, холобур ылан көрүөҥ Хатырыкка Максим Аммосов музейа, Чөркөөххө Платон Ойуунскай музейа, Исидар Барахов музейа Үөһэ Бүлүүгэ. Ити курдук биһи хардыылаан истэхпитинэ бу музейдар суолталарын туһунан кэпсэтии. Аны туран Дьокуускайбытыгар улахан мультимедийный парк «Россия моя история». Дьэ бу музейдар хайдах үлэлээн-хамнаан барыахтаахтарый? Инники күөҥҥэ эһэппиккэ курдук биһиги эһиил республикабыт сүүс сылын бэлиэтиэхтээхпит. Онон хибээстэн итиннэ киэҥ кэпсэтии буолла. Итини Николай Дмитриевич Бугаев бу Емельян Ярославскай аатынан музей директора иилээн саҕалаан ыытта. Онтон пленарнай мунньахпыт эбиэттэн киһи буолла. Тоҕо диэтэххэ биһиэнэ бүтүн Россиятааҕы конференция, ону ааһан атын дойдулартан эмиэ кытыннылар. С международным участием диэн буолар. Оччотугар буолла бу эбиэттэн киэһэ биһиги пленарнай мунньахпытыгар үс доклад үс доклады иһиттибит. Ол быыһыгар биһиги Ил Түмэммит председателэ Алексей Ильич Еремеев улахан дириҥ суолталаах доклады биэрдэ. Тоҕо диэтэххэ кини бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги Сахабыт Республиката хайдах сайдан кэлбитин били историческай ретроспектива быһыытынан киэҥник далааһыннаахтык сырдатта. Алексей Алексеевич Кулаковскайтан хаҕалаан бу идеялар хайда баран испиттэрин, күлүмнүүр оруолун, уонна то инники күөҥҥэ бу парламент оруолун туһунан эмиэ үчүгэй баайтак сиһилии кэпсээтэ уонна норуот интэриэһин татта диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ биһиги кэмпириэнсийэбит интерактивнай форманнан эмиэ барда. Биир өттүнэн офлайн, ол эбэтэр маннык сирэй-сирэйбитин көрсөн олорон, иккис өттүнэн онлайн. Ол эбэтэр Zoom нөҥүө араас судаарыстыбалартан, атын субъектартан киирэн холбонон, дьэ, бу биһи конференциябытын сэҥээрэн иһиттилэр. Иккис доклады мин биэрбитим. Мин докладым отто биллэн турар бу биһиги Сахабыт Республиката Российскай Федеративнай Судаарыстыбаннас сайдыытыгар туох оруоллааҕый диэн. Тоҕо диэтэххэ биһиги 2032 сылга бу Россия састаабыгар киирбиппит 400 сыла буолар. Онон хибээстээн биһиги аҥардастыы бу Россияттан ыла эрэ олорор дьон буолбатахпыт, биһи Россия биэрбиппит элбэх. Ол быыһыгар саалаах, саадахтаах бу Россия интэриэһин көмүскээбит дьон буолабыт. Онон хибээстээн итиннэ мин бэйэм дакылааппар бу Михаил Ефимович Николаев оруолун күүскэ биэрдим. Тоҕо диэтэххэ, бу биһиги лидердаах буоламмыт 90 сыллар саҕаланыыларыгар дьэ чахчы тэрээһиннээхтик сайдыбыппыт. Онно бу декларация суолтата, биһиги саҥа ылбыппыт конституциябыт суолтата, аны судаарыстыбаннаспыт аҕалара бу Михаил Ефимович Николаев буоллун, Климент Егорович Иванов буоллун, Дмитрий Николаевич Миронов буоллун, олор оруолларын туһунан. Үһүс доклад буоллаҕына, дьэ бу биһиги бары ытыктыыр, убаастыыр учуонайбыт Анатолий Николаевич Алексеев, уруккута Саха государственный университет ректора. Кини дьэ бу саха норуота төрүт омук диэни дакаастаан, ол онно үчүгэй сиһилии кэпсэтиини оҥордо. Дьэ кырдьык, олус таһаарыылаах, олус элбэх тиэмэни көтөхпүт улахан конференция буолан ааспыт эбит. Дьотон Александр Николаевич, кырдьык, эн бу биһиги республикабыт сайдарыгар эмиэ улахан сүҥкэн кылааты киллэрбитиҥ. Эйиэхэ бүгүн сарсыарда кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр улахан махтал. Биһиги Сахабыт сирэ, Сахабыт республиката инникитин сайдыылаах буоллун, үүнэ-сайда, чэчирии-чэлгийэ турдун диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Махтал. Махтал эйиэхэ ситиһиилэри. Махтал. Онтон хас биирдии күн бэйэтэ тус историялаах буолара биллэр. Итиэннэ урут буолбут түбэлтэлэринэн киэҥ төрөөбүт күннээх дьонунан баай буолар. Онон бүгүҥҥү күн историятын кытта сиһилии билсиэҕиҥ. Балаҕан ыйын 30 күнэ, Григориан халандаарыгар сыл 273 күнэ. Аан дойдутааҕы тылбаас күнэ. Бу күнү тылбаасчыттар Аан дойдутааҕы федерациялара 1991 сыллаахха олохтообута. Рунет, ол эбэтэр нуучча тыллаах аан ситим, интернет күнүн бэлиэтиир. Бу күнү 1998 сыллаахха хас да IT фирма көҕүлээн бэлиэтээбиттэрэ, онтон үгэс буолан хаалбыта. Абхазия Республикатыгар тутулуга суох буолуу күнэ. Ботсванаҕа эмиэ тутулуга суох буолуу күнэ. Казахстаҥҥа суут-сокуон үлэһиттэрин күнэ. Украинаҕа бүтүн Украинатааҕы библиотека күнэ уонна оҕону иитии күнэ. Түбэлтэлэр. 1882 сыллаахха Америка холбоһуктаах штаттарын Висконтин штатыгар электричествоны элбэх туһанааччыга тарҕатар бастакы гидроэлектростанция үлэтин саҕалаабыт. 1923 сыллаахха Москубаҕа бүтүн Россиятааҕы тыа хаһаайыстыбатын бастакы быыстапкатыгар Саха сирин павильона аһыллыбыт. Тэрийээччи Василий Никифоров күлүмнүүр тыл эппит. Онно 40 экспонат кыттыбыт. Онтон сороҕо эһиилигэр Рим куоракка буолбут аан дойдутааҕы быыстапкаҕа ыытыллыбыт. 1928 сыллаахха Англия микробиолога Александр Флеминг пенициллины арыйбытын туһунан биллэрбит. Аан дойдуга антибиотик эрата саҕаламмыт. 1928 сыллаахха «Правда» хаһыакка Николай Бухарин «Заметки экономиста» диэн Сталин экономикаҕа бэлиитикэтин критикэлиир ыстатыйата тахсыбыт. 1936 сыллаахха Улуу Британия, Франция, Германия уонна Италия Мюнхеннааҕы сөбүлэҥ түһэрсибиттэр. Чехословакияҕа немецтэр олорор эрэгийиэннэрин Судет сирин Германия аннексиялаан ылыан сөп диэн сөбүлэспиттэр. 1941 сыллаахха Москуба иһин кыргыһыы саҕаламмыт. Немецтэр «Тайфун» операция чэрчитинэн Москубаҕа кимэн киириини саҕалаабыттар. 1954 сыллаахха АХШ бастакы атомнай уу аннынан сылдьар хараабылын үлэҕэ киллэрбит. Билигин маннык уу аннынан сылдьар ракеталаах хараабыллар Арассыыйа уонна АХШ ядернай күүстэрин биир сүрүн элэмиэнэ буолаллар. 1995 сыллаахха Тува судаарыстыбаннай университета тэриллибит. Бу күн төрөөбүттэр. 1917 сыллаахха 1962 1979 сылларга Соҕуруу Кэриэйэ бэрэсидьиэнэ Пак Чон Хи кини диктатордыы салайыытынан Соҕуруу Кэриэйэ балысхан сайдыыны ситиспитэ. Быстар дьадаҥы олохтон төлө көппүтэ. Пак Чон Хи кэмигэр олоххо киирбит бырайыактар Суоллары тутуу, баараҕай тимир уһаарар собуот, 5 сыллаах былааннар, саҥа дэриэбинэ бырайыак. 1941 сыллаахха филология билимин доктора, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Анастасия Мыреева. Балаҕан ыйын 30 күнэ бэрт киэҥ историялааҕын биллибит, иһиттибит. Онтон биһиги күннээҕи хас күнүн ахсын историябыт кэҥии баай буола турдун диэн баҕа санаабытын этэбит. Онтон хас биирдии үүнэр күн үтүө сонуннары аҕаллын диэн баҕарабыт. Бу түгэҥҥэ тэттик сонуннарга киирэбит. Швеция Калмстад куоратыгар балаҕан ыйын 23 күнүттэн алтынньы ый үһүс күнүгэр диэри аан дойду таһымнаах пауэрлифтинг күрэҕэ ыытыллар. Спорт Якутии иһитиннэрэринэн манна саха бухатыыра Богдан Прокопьев үс көрүҥҥэ миэстэлэһэн, уопсай ахсаанынан классическай многоборьеҕа бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыт. Даҕатан эттэххэ, иккис миэстэни бокуйан ылыыга ол эбэтэр нууччалыы присед, үһүс миэстэни өрө анньыыга уонна үһүс миэстэни тардыһыыга ылбыт эбит. Уопсайа үс көрүҥүн холбоон 860 киилэни көтөхпүт. Богдан Прокопьев 23 саастарыгар диэри киирсибит, 120 киилэттэн үөһээ ыйааһын категориятыгар Богдаҥҥа өссө да үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, кыайыыны-хотууну. Arctic Indigenous Film Fund киинэ фондатын бэрэстэбиитэллэрэ Николай Костер-Вальдау уонна Балтазар Кормакор саха режиссерун Эдуард Новиков саҥа бырайыагын өйөөбүттэр. Санатан эттэххэ, Николай Костер-Вальдау диэн Голливуд биллиилээх артыыһа, онтон Балтазар Кормакор Голливуд режиссера. Бу туһунан Сахафильм Инстаграм аккаунугар биллэрдилэр. Саҥа сахалыы хартыына устар бөлөҕө бу пуондаттан киинэни сайыннарарыгар уонна олоххо киллэрэригэр грант ылыаҕа. Пуонда бэрэстэбиитэллэрэ сахалыы киинэ бырайыагын өйөөһүнэ кинилэргэ улахан үөрүү буоларын бэлиэтииллэр. Саҥа киинэ бырайыага нуучча суруйааччытын Николай Семенович Лесков «На краю света» айымньытыгар олоҕурар. Саҥа хартыына ааптардарынан уонна туруорааччыларынан биһиги биллэр-көстөр, талааннаах дьоммут буолаллар. Режиссер Эдуард Новиков, сценарий суруйааччы Семен Ермолаев, Сиэн Өркөн уонна оператор Семен Аманатов айар бөлөххө ситиһиилэри. 2021 сыл балаҕан ыйыттан ЮТэйр авиакомпания самолетунан куоскалары уонна ыттары пассажир кириэһилэтигэр олордон илдьэргэ көҥүл биэрэр. Мантан ыла түөрт атахтаах доҕотторбутун бэйэбит аттынааҕы сэсиэттии кириэһилэҕэ түннүк аттыгар олордон аан дойдуну көрдөрүөхпүтүн сөп буолла. Ол эрэн биллэн турар хаһаайыттарга ирдэбил баар эбит. Куоска эбэтэр ыт кытаанах, таһарга аналлаах контейнердаах буолуохтаах, онтукайа үчүгэйдик сабыллара уонна туттарыллар курдаах буолара ирдэнэр. Ону таһынан контейнер уонна ыт эбэтэр куоска холбоон ыйааһыннара 20 килэттэн тахсыа суохтаах. Куоскалаах эбэтэр наһаа улахана суох ыттаах дьоҥҥо бэрт сонун. Оттон улахан ыттаах дьон хомойумаҥ диэн этэбит. Баҕар, сотору кэминэн улахан ыттарга эмиэ көҥүл биэриэхтэрэ. Этэргэ дылы барыта кыраттан саҕаланар буоллаҕа дьэ. Кыдьык түөтэ тахтаах доҕотторбут сотору кэминэн дьэ бу киһи-киһи курдук эмиэ сайдан үүнэн тахсыахтара. Оннук. Онтон биһиги эһиги бу эҕэрдэлэргитин тута турабыт, үтүө сонуннаргытын туттубут, онно бу түгэҥҥэ ааҕан иһитиннэрбитин көҥүллээн. Бу манна WhatsApp-ка эҕэрдэ эрэ буолбатах, Таатта улууһуттан Варвара Башарина диэн көрөөччүбүт олус үчүгэй хаартыска түһэрэн ыыппыт эбит. Дьэ кырдьык мууска бу саһарбыт күһүҥҥү сэбирдэхтэр бу маннык курдук дьэрэкээн ойуу буолан тахсыбыттар эбит. Маннык курдук ойууҥ иһин Варвараҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу курдук үчүгэйдик көрдөрүөххэ, экраҥҥа чугаһаан көрүөххэ. Наһаа үчүгэйдик көстөрдө. Сөп уонна өссө биир эҕэрдэ бар, ону ааҕан иһитиннэриэм. Бу манна өссө хаартыскалаах. Дьэ, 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 аха, кырдык, аха. Бу кэллэ хаартыскалара. Ол курдук Чурапчыттан төрүттээх доруобуйа харыстабылын бэтэрээнин Белолюбскай Борис Ксенофонтовиһы 81 сааскын томточчу толбуккунан оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ, тапталлаах кэргэниҥ Матрена Романовна ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр. Бигэ туругу, чөл доруобуйаны, үөрүүнү-көтүүнү баҕараллар күндү киһилэригэр уонна хас биирдии үүнэр күн сардаҥалара эн олоххор сылааһынан угуттаан киирэннэр өрүү үчүгэйи, кэрэни түстээтиннэр, хас биирдии үүнэр күн эйиэхэ үтүө сонуну аҕаллын. Биһиги эйигин олус-олус күүскэ таптыыбыт, үөрүү-көтүү үктэллэнэн, кыайыы-хотуу кынаттанан, өрүү үчүгэй настырыанньалаах сырыт диэн тапталлаах киһилэригэр эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Москубаттан, Санкт-Петербургтан, Калининградтан, Новокузнецкайтан, Дьокуускайтан, Чурапчыттан. Онон дьэ биһиги бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт уонна ытыктабыллаах Борис Ксенофонтовичка уһун үйэни, чөл доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт. Ити курдук, эһиги тохтоло суох WhatsApp нүмербитигэр суруйан иһиҥ, биһиги төһө кыалларынан ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон этиллибитин курдук, биһиги биэриибит устата араас интэриэһинэй сюжеттэр кэтэһэллэр, интэриэһинэй кэпсэтиилэр. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Салгыы барыахпытын иннинэ кыракый реклама тохтобула. Аламай күн сыламынан үүммүт үтүө күнүнэн истиҥ эҕэрдэ буолуохтун сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо ытык-мааны ыалдьыттара бу үүммүт күнү бука бары үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыыта эһигини уруйдуур, айхаллыыр бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү төлөннөөх эҕэрдэ. Сахабыт сирин олохтоохторугар ситиһиилээх таһаарыылаах күнү баҕарабыт, онтон саҥа кыттыспыт көрөөччүлэрбитигэр анаан-минээн күн-дьыл туругун туһунан кэпсиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 1 кыраадыс тымныы итиэннэ 2 кыраадыс сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 4 итиэннэ 6 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 1 кыраадыс итиэннэ 3 кыраадыс сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 2 уонна 8 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Соҕуруу улуустарга 3 итиэннэ 2 кыраадыс тымныы, онтон күнүһүн 2 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4 итиэннэ 3 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 5 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 4 градус тымныы итиэннэ сорох сиринэн 1 градус сылаас этэ. Онтон күнүскү бириэмэҕэ 4 итиэннэ 7 градуска тиийэ сылыйара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 3 итиэннэ 1 градус тымныы, онтон күнүскү бириэмэҕэ 2-5 градус сылаас буолуоҕа. Халыма-Индигир улуустарыгар 6 итиэннэ 2 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 3 градус тымныы итиэннэ 3 градус сылаас. Дьааҥыга 8-4 градус тымныы, онтон күнүскү бириэмэҕэ 3 градус тымныы итиэннэ 3 градус сылаас. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 5 итиэннэ 1 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 1 итиэннэ 3 градус сылаас буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу лиэнтэн сөкүүндэҕэ 5-10 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа итиэннэ инчэҕэй ардах түһэрэ күүтүллэр. Күнүскү бириэмэҕэ 3-5 градус сылаас буолара күүтүллэр. Ити курдук күнтэн күн биһиги халлааммыт тымныйан иһэр, сотору кэминэн дьэ кыһыммытыгар үктэнэрбит буолуо. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһигини бэйэҕитин харыстанна сылдьын, доруобуйаҕытын көрүнүн диэн ыҥырабыт. Номнуо халыҥ таҥаһы кэтэргэ уолдьаста, саарпыктаргытын, бэргэһэлэргитин номнуо кэттиҥ. Уонна дьэ бу күҥҥэ сонун баар, олус элбэх, өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойон бука бары көрүөххэ. Эфиргэ республика сонуннара үтүө сарсырданан. Культурнай көҕүлээһини өйүүр президент фондатын бастакы грант биэрэр куонкуруһун кыайыылаахтарынан Саха Республикатын 33 бырайыага ааттанна. Саха сириттэн Уһук Илин уокурук үрдүнэн саамай элбэх сайаапка киирбит. Мэҥэ Хаҥаластан 12, Кэбээйиттэн Амматтан 11, Бүлүүттэн 10 көҕүлээһин грант ылыыга кииристэ. Ону тэҥэ коммерческай суох тэрилтэлэр, муниципальнай тэрилтэлэр, холбоһуктар, предпринимателлэр сайаапка биэрдилэр. Грант уопсай фондата 34 миллион солкуобайга тэҥнэһэр, кыайыылаахтар ахсааннарыгар көрбөттөр аудио кинигэлэрэ киирдэ. Бу бырайыак олоххо кииритигэр 984 тыһыынча солкуобай көрүллүөҕэ. Дойду президенэ Владимир Путин экономическай боппуруостары быһаарар мунньахха хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү саҥа программатын олоххо киллэрэр наадатын ыйда. Саҥа тосхолго быйылгы сыл тохсунньу ыйыгар хаарбах диэн быһаарыллыбыт дьиэлэр хапсыахтара. Манна олороочулар номнуо иһилгиттэн хаачыстыбалаах аныгы алаһа дьиэлэргэ көһүөхтээхтэр. Бу сылгынан бюджеты былааннаан диэн президент эттэ. Дьоннор вынуждены оҥостоллор. Бүлүү улууһугар АЛРОСА компания дивидениттан көрүллэр субсидияны оройуон нэһилиэктэригэр тыырдылар. Өбү нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарыыга социальнай-культурнай эбийиэктэр материальнай-техническэй хааччылыыларыгар улуус иһинээҕи нэһилиэк таһымнаах суоллары өрөмүөннүүргэ туһаайылынна. Онон олохтоох муниципальнай тэриллиилэртэн улуус дьаһалтатын хамыыһыйатыгар сайаапкалар киирэн хас биирдии былааннаммыт үлэни бырайыактаан үлэ тигинэччи барар. Холобур, Баппаҕаайы нэһилиэгин олохтоохторо 100% киин ититэр ситимҥэ холбоннулар, үс уулуссаҕа өрөмүөн үлэтэ түмүктэннэ. Бэлиэтээн эттэххэ, улуус депутаттара бигэргэппит балаһыанньаларынан муниципальнай тэриллиилэргэ дивиденд үбүттэн сыллата көрүллүөҕэ. 16 сыллааҕыга тутуллубут спортзал. Ол буолунатан бириэмэ ааспытынан улахан өрөмүөнү ирдэнэр. Иннигин бу залбыт икки сыл хабыллан турда. Тымныытынан улуус администрацията конкурһунан 7 мөлүйүөҥҥэ конкурс оҥордубут. Муостатын барытын, отоплениетын барытын уонна бу үрдүнээҕи обшивката барыта уларыйыахтаах. Оннотон туга отоплениета хаҥалыы атыннык тардыллыахтаах. Ремоҥҥа суол оҥоруутугар отопление бу 100% дэриэбинэни киллэрээрибит отопление тардыытыгар пожарнай ДПК гарааһын өрөмүөннээһинигэр эҥинигэр барытыгар хаччыламмыт ити дэ үлэлэһэ сылдьыбыт. Республика үс оскуолата Россия бастыҥ оскуолаларын ахсааныгар киирдэ. Ол курдук республикатааҕы лицей-интернат Владимир Ларионов аатынан физико-техническэй лицей уонна куораттааҕы классическай гимназия үрдүктүк сыаналаннылар. Бу рейтинги оҥорорго оскуолаттан бастыҥ үрдүк үөрэх кыһатыгар киирбит выпускниктар ахсааннарын ылан быйылгы выпускниктар уопсай ахсааннарыгар түҥэттилэр. Түмүккэ тахсыбыт бааллар оскуола выпускниктара киирбит вузтарын таһымын быһаарда. Якутск Энерго иһитиннэрбитинэн арҕааҥы уот ситимин үлэһиттэрэ күһүҥҥү кыһыҥҥы кэмҥэ бэлэмнэнэн булгуччулаах өрөмүөн үлэтин уонна бэрэбиэркэни түмүктээтилэр. Энергетиктэр уотунан хааччыы систиэмэлэрин уонна да атын тэриллэри көрдүлэр-иһиттилэр. Маны сэргэ үлэһиттэр Сунтаар Кэмпэндээйи, Ньурба, Маар уонна да атын хайысхатан магистральнай ситимнэргэ капитальнай өрөмүөнү оҥордулар. Дьокуускай куорат атыы-эргиэн кииннэригэр медицина постарын туруордулар. Баҕалаах дьон сүрэх-тымыр ыарыыларын сэрэтэр туһуттан тонометрияны ааһан, исписэлиистэртэн сүбэ-ама ылыахтарын сөп. Тустаах акция сүрэх аан дойдутааҕы күнүгэр ананар. Кэлбит дьоҥҥо сүрэх ыарыыларын эмтээһин, эрдэттэн бэрэбиэркэлэнии туһунан сырдатар иһитиннэриилэри тарҕаталлар. Тэрээһиҥҥэ волонтер-медиктар күүс-көмө буоллулар. Республиканский центр медпрофилактики манна бастакы тээһигэр туох организуйдаата как бы медицинский пункт диэбит курдук онно буолла дьоннор кэлэннэр бэйэлэрин давленияларын здоровьяларын профилактика ааһыахтарын сөп куһаҕан привычкалара барыахха наада саахардаах аһы иҥин сладкай аһы аччатыаххытын наада. Аны аҕыйах хонугунан Калугаҕа Россия мас рестлингэ чемпионата саҕаланыаҕа. Саха сириттэн бастыҥ мадьыналар икки хамаанда тэринэн кытталлар. Уопсай 58 спортсмен күөн көрсүөҕэ. Үксүлэрэ Манчаары оонньууларын кыайыылаахтара. Кинилэргэ бу күннэргэ сүүмэрдэммит хамаанда форматын биэрдилэр. Күрэхтэһии алтынньы маҥнайгы үһүс күннэригэр ыытыллыа. Манна ханнык да аан дойдутааҕы турнирдарга сүүмэрдиэхтэрэ суоҕа. Ол оннугар эһиил саас Казаньга буолуохтаах чемпионакка аан дойдуга путевка оонньоноро былааннанар. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспаҕа махтал сарсыардааҥы саҥа күн биэрии иннин диэки айанныыр. Онтон билигин биһигини олус интэриэһинэй сэргэх кэпсэтии күүтэр диэн этэбит. Ол курдук устуудьуйабытыгар ыалдьыттардаах олоробут. Көмүлүөк компания дириэктэрэ Ольга Григорьева уонна Атласовтар уһаайбалара этнографическай комплекс бренд-шеф-повара салайааччыта Николай Атласов. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Үтүө хаардаах сарсыарданна. Дьэ хаардаах, быйаҥнаах сарсыарда буолла. Биһиэхэ бу олус үчүгэй көрүҥнээх сахалыы иһиттэри аҕаллыгыт. Бу туһунан тутатына кэпсиэххэ. Чэ, мин саҕалыым дии. Бу биһиги көмүлүөктэр бу хүрбэ биир сылтан саҕалаан дьэ керамикаҕа киирсэн керамическай иһити бэйэбит сыахпытыгар, производствобытыгар оҥорон саҕалаатыбыт. Ол курдук бу сыл кулун тутар ыйыгар 30 гончар керамиһы үөрэтэммит, республикаттан барыларыттан хомуйаммыт. Бу Сызрань уонна Пенза куораттан специалистар аҕалан бу туой иһиттэн үөрэтии курсун тэрийбиппит. Онуоха үрдээх киэҥ далааһыннаахтык бу дворец детства иһинэн уонна бастакы Саха сиригэр конференция ыыппыппыт бу керамическай иһит оҥоруута, той хостооһуна, ол проблемнай сытыы боппуруостарын туруоран эмиэ ону обсудить гынаммыт бу бүгүҥҥү күҥҥэ холобура бу наһаа үчүгэй дьэрэкээн бу бэйэбит туойбутуттан иһиттэр тахсан кэллилэр сеп Саха сирин туойа. Саха сирин туойа. Онуоха бу хотортааҕыта эмиэ бүтэһик туой хостооһунугар Намсырскай тракка баран кэллибит. Уонна бу холобура иһиппитин биһи хайдах моһуоннаах оҥоруохпутун сөбүй? Глазурдаах туу глазура бу былыргылыы оҥоһуннан бу молочение диэн сөп. Молочение диэн буоллаҕына үүккэ буһарыы ньымата даже бу иһигэр үүт суола хаалан хаалар эбит. Барыта натуральный. Аха, уонна биһиги туойбут бу научный үлэһиттэр даҕаны этэллэринэн эмтээх буолар эбит. Ууну кутан хаалларан бараҥҥын сарсыардаайы иһэр буоллаххына турдуҥ эрэ эн доруобуйаҕын даҕаны көннөрүнүөххүн сөп. Уонна дьэ бу хаамай ытыгылыыр иһиппитин далбарына аҕалан олоробут. Тоҕо далбары диэний, тоҕо кини маннык формалааҕый билигин Николай Атласов кэпсиэҕэ. Илиибитигэр ылан көрдөрүөххэ. Бу уопсайынан туох диэн буолар хэп. Мин саха кухнятын, бу арктическая кухня диэн оҥоро сылдьабыт. Онно булаана туох диэн маннык туохха тиийдибит. Бу кухня хайдарыгар бэйэтэ норуот иһиттээх, хомуостаах, аһара буолбакка бile барыта холбоһон биир кухня диэн такыахтаах. Манна буллаана туох диэн оҥордубут. Бу буллаана ис формата бу иһит хымыт формата. Хэп. Улаата сымыт буллаҕына идеальная форма. Ити перепеллары иитэ дьыппыт, чычаахтары инкубатордары оҥоробун, онно туох бар итиитин форматын барытын тэҥҥэ биэрэр аска хэп. Аны буллаана бустаҕына конденсат үөһэ паар таҕыстаҕына ас үрдүөр түспэт. Кини стенкатынан аллара аһыгар түһэр. Хэп. Манна буллаана кини плиткаҕа буһарыахха хэп, оһох иһэр буһарыахха хэп. Аны буллаана биир интэриэһинэй туох диэн баар. Бу биһи холобура олох хайдан иһэр дии. Олох хайдан иһэр оһохтор уларыйан иһэллэр, холобура урут көмүлүөк оһоххо буһараллар буллаҕына, билин духовка буһараллар. Ол аата биһи хороҕор били аһары тэйэн хаалабыт. Төрүт үгэстэрбит. Аха. Холобура бу манна буһардаххына, эн бэйэн көмүлүөк оһоххо буһарбыт курдук. Туоха, аха. Аны бу иһит тыынар, тыыннаах иһит. Бэйэтэ тыынар. Той буллаҕа дии. Той буллаҕа дии. Ону буллаҕына манна буспутас, аптаах ас диэбит курдук. Аны булаан формата ол ураһабыт маннык же формалаах. Аны киһи хаамай бастаан аһаабыт формата. Дьахтар түөһэ. Ийэ. Ийэ, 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 ийэ түөһэ. Бастакы туох маннык форматтан аһыыр хэп. Ол иһин манна буспут ас дьэ аптаах ас буолар. Дьыгыннык эбит. Сэ, оттон бу тоҕо далбары диэн аттааҕый? Далбары диэн дьэ биһиги кухнябыт биһиэхэ саха сиригэр саха аһылыгын культурата уонна иһит культурата үрдээҕин хайынна кэмҥэ холобура. Атын даҕаны норуоту кытта тэҥнээн көрөр буоллахха. Уонна биһиги кухнябыт саамай оттон ытык-мааны тумус туттар киһибит Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов бу далбары буолар диэн ааттанар кыахтаах эбит далбары диэн далбар хотун диэнтэн онно бу ыал ийэтэ дьиэ хаһаайката далбарытыгар ас астаан килиэби да буһарыахха сөп холобур улахан формалаах аны бу маннык оҥоруохха диэн өй-санаа бүгүн сатаан кыайан кэлбэтэ Салтааны диэн биһиги эмиэ тумус туттар киһилээхпит философ бэйэтэ общественный деятель Александр Васильевич Григорьев Дьэ бу кини бу маннык аска ас бустаҕына диэн бу биһи бары сүбэбитин холбоон Николайдыын Атласовтары кытта дьэ бары бииргэ Ассоциация рестораторов өссө Татьяна Тымырова маастардар бары буоламмыт бу маннык формалаах хаама үчүгэй эбит диэн. Оннуттан бу көрөргүт курдук атын даҕаны иһиттэрбитин биһиги горшокка холобура оҕуруот аһын, хортуосканы эти кытта буккуйан оҥорорбутун сөбүлүүбүт. Онуоха бу туой иһиккэ оҥордоххо арыыта даҕаны суох дии. Эбэтэр кыра арыылаах буоллаҕына уута суох бэйэтин конденсатыгар кыра уокка буһарга сүрдээх табыгастаах буолар. Уонна түгэнинэн туһанан бу кэриэн ымыйа диэн иһиппитин таһаардыбыт диэн кэпсиэхпин баҕарабын. Бу биһиги кэриэн ымыйа диэн былыр-былыргаттан саха норуотун сомоҕолуурга сүрдээх суолталаах иһит. Чороон иннинэ даҕаны кини баар эбит. Бу ыһыах кэмигэр, түмсүүлэргэ бу курдук дьону кэритэн кымыстарын иһэллэр эбит. Онуоха бу кэриэн ымыйа билиҥҥи кэмҥэ кэнники дьоҥҥо норуокка элбэхтик таҕыстаҕына бу саха сахабыт дьонун сомоҕолуо этэ диэммит биһиги эмиэ толкуйдааммыт бу кэриэн ымыйаны араас формаҕа чааскыга буоллун бу кыра иһиккэ буоллун уонна бу кини арыый улахан буолар бэйэтэ уонна холобура источниктартан ааҕан билэр буоллахпытына бу хаһан даҕаны туохтаабат иһэ холобура кымыһа бүппэт тоҕо диэтэххинэ иккис киһи кэлэн наар манна кута сылдьар буолар онон постоянно били биир тэммит биир сомоҕобут диэн биир киһи иһэр кэнниттэн биир киһи кутан иһэр ону бүтэһигэр сыалай кэлиэхтээх сыалай оннук кэлиэхтээх онон дьэ бу сомоҕолуур иһиппит сахалары бүтүннүү онон бу көмүлүөккэ кэлэҥҥит эһиги бэйэҕит даҕаны оҥорон тутан биһи мастерскойбутугар холобура кэлэҥҥит чааскыны дуу кытыйаны дуу бэйэҕит эмиэ кэлэҥҥит оҥоруоххутун сөп Сөп. Онтон буллаҕына билиҥҥи дьон били сахалыы иһити бэрт харыстаан, сыанатын наһаа ыарахан диэн бухалаах били киэргэл курдук ууран турар. Ону бу наһаа үчүгэй дьэрэкээн ойуулаах иһиттэр, хомуостар төһө сыаналаах буолалларый? Холобура, ханна баҕар көрдөхпүтүнэ илии үлэтэһин биир сыаналанар диэбит. Биһиэхэ маастардар үлэлииллэр. Ол эрэн бу көрөр иһиттэргит сыаналара үс мөһөөхтөн бу улахан далбары иһиппит икки аҥаар тыһыынчаҕа дылы холобура биир киһи атлаһыан сөп диэбит. Биэс мөһөөх иһинэн, сэттэ мөһөөх иһинэн. Көмүлүөк оһохторбутун эмиэ оҥоробут. Ол курдук холобура алгыска, арчыга туттарга аналлаах иһиттэр баар буолуохтара. Ото бу сууйуллара хайдаҕый? Хайдара киһи Харыһыйан сууйуу курдук. Бу элбэхтик сууйбут туох Олох айраныахха наада. Тыыннаах эһитсэп. Олох харыстаан туттаҕыт. Холор маны ылан барам ас буспутун кэннэ тымныы туохха уурбаккыт. Хайа баран хаалыан сөп. Тымныы уу куппаккыт. Хайа баран хокко киллэрбэккин. Иппитии хокко хараазы киллэрбэккин бэлэмнээн баран хылытан баран киллэрэҕин. Холобура духовкаҕа орбуллаххына сөрүүн духовкаҕа уган бараҥҥын Тэҥҥэ хылыйыахтаах. Тэҥҥэ хылыйыахтаах. Оннук же холобура, хаама үчүгэйин бу туох кудук. Мультиварка бар батта. Барытын кутан кэбиһээн. Хаппахтаам иһээн. Мультиварка курдук болар. Уонна умнан кэбиһээн. Бэйэтэ тарҕанан хаалар. Бэйэтэ кэлэҕин, киэһэ бачча чааска диэн кэлэҕин, арыйдын буруолу сылдьар ас бар, аһаабытынан киирэн бар. Ондукатынан үчүгэй. Атласовтар уһаайбаларыгар бу далбарына хаста даҕаны хас даҕаны далбарыга испытаниены баран турар. Аһаҕас даҕаны уокка, аһаҕас плитаҕа уурбутум. Оһох иһигэр көмүлүөк курдук оһохтоох, онно эмиэ ууран оҥорбута. Онон араас испытаниены баран, бу далбары диэн кыччык аат иҥэриллэн, кини киэҥ араҥаҕа тахсар билигин сыаллаах оруктаах. Дьэ уонна түмүккэ Бу Көмүлүөк компания маҕаһыыннарын аадырыстарын санатыахха уонна баҕа санаа кылгастык. Көмүлүөк компания Ленин проспегын 36-тыгар уонна Айсберг иккис этээһигэр барбыт уонна дьэ хаамай күүтүүлээх Күбэйэбит эмиэ кэллэ. Ол Күбэйэ туһунан анскыга эмиэ кэпсиэхпит. Күбэйэ диэн били Оҕо төрөөтөҕүнэ оҕо киинин, баттаҕын, тииһин угар сосуд эмиэ харысхал эмиэ бу сымыыт формалаах киһини үс атахтаах дьөһөгөйтөн төрүттээх буоларбытын кэрэһэлиир. Онуоха дьэ хас биирдии сахабыт киһитэ саха ыала сахалыы иһиттэн аһыахтаах диэн сыалы-соругу туруоруммут бүгүҥҥү күҥҥэ олоххо киирдэ. Уонна сыанабыт даҕаны кэнники удамыр, тоҕо диэтэххэ бу кырдьык оскуолаларга даҕаны, тэрилтэлэргэ даҕаны баар буолуохтаах оҕо сахалыы иһиттэн аһыахтаах диэн сыалы-соругу туруорунан оннук үлэлиибит. Кэлиҥ сылдьыҥ, көмүлүөккэ ыалдьыттааҥ. Сөп, улахан махтал. Манны курдук төрүт үгэс сахалыы иһит инникилээх буоллун, атыыга өргөмнүк бардын диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Уонна дьэ манны курдук сахалыы иһиттэри тутан олороммут биһиги олуһун диэн дьоллонон туран сарсын алтынньы ыйын маҥнайгы күнүгэр номнуо аҕам саастаах дьоннорбут күннэрин бэлиэтиэхпит. Онон сиэттэрэн биһиэхэ манна сюжеттаах олоробут. Нон алтынньы маҥнай күнүгэр бүтүн аан дойду үрдүнэн аҕам саастаах дьон күнэ бэлиэтинэр биһиги устар бөлөхпүт үлэ бэтэрээнигэр Михеев Виктор Ивановичка ыалдьыттаата. Ол туһунан сиһилии көрүөххэ. Виктор Иванович күн сирин көрбүтэ 83 сыл буолбут. 1964 сыллаахха Алма-Аты куоракка политехническэй институту бүтэрэн, идэтинэн өҥнөөх уонна сэдэх металлургия инженеринэн өр кэмнэргэ үлэлээбит. Сахабыт сиригэр Якут алмаас тэрилтэҕэ 6 сыл, онтон 18 сыл эҥкилэ суох Якут золото хампаанньаҕа үлэлээн сири-дойдуну кэрийбит. Ол хүннүнэн Россия ювелирнай оботторугар барытыгар иһиллибитим. За рубежом Нью-Йоркар тиийэ американец совместное предприятие маны тэрийбитэ. Интер Саха ювелир диэн. Онно ол Нью-Йорк куоракка биэс заводтаах эбит этэ кыра-кыра. Биэс туонна кыһыл көмүһү обработкалыыр эбит этэ, баран иллэн көрбүппүт. Онтон өссө ювелирнай оборудованиены оҥорор итальянскай заводка Милан куоракка ыллыбыппыт. Туохтааҕар да сыаналыыр, таптыыр сиэннэригэр дурда-хахха буолан, иитэн-такайан таһааран билигин сиэннэрин кытта Виктор Иванович бииргэ олорор. Оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр биир кэлим экзамеҥҥа күүс-көмө буолан, сүбэлэрин биэрэн билигин оҕолор диплом ылаллара номнуо чугаһаабыт. Сиэннэр диэһиэннэр кинилэри олох кыраларыттан көрбүт буоламмын оҕолорбунааҕар ордук таптыы көрөрөбүн билиҥҥэ диэри. Сиэн диэн оннук эбит. Оҕолору судургутук көрөр этим, этибит эмээхиминэн. Эмээхиним быраас этэ. Республиканскай балыыһа приемное отделение эбиэдиссэйдээбитэ. Бүтүн өрөспүүбүлүкэтээҕи государственнай, бюджетнай, социальнай хааччыйыы кэлим киинэ араас хайысханан үлэлиир салаалардаах өрөспүүбүлүкэҕэ соҕотох киин буолар. Тэрилтэни Пахомова Наталья салайан үрдүк таһымҥа күннэтэ үлэлэтэр. Киин үлэһитэ Оксана Ойунская Виктор Ивановичка көмө буолбута номнуо үс сыл буолбут. Кини киһи быһыытынан туох дьэн этиэхпиний? Ынырык интеллигентнай, саастаах гынан баран поликлиникаҕа интиэн олордоҕуна били баттаҕа наһаа маххайбатах буолан дьоннор хайыллар эдэр дииллэр онтуотун хайыр кыратык хомойон алааччы баттаҕым били наһаа маххайбатах буолан кырдьаҕастар аастарыгар киирбэппин диир курдук бу сааһыгар дылы массыына ыытаһыдьар эдэр киһи курдук 83 саастаах икки сиэнин бэйэтэ көрөн олорор онтулара 18 саастаахтар Туох наада буоллаҕына, тон кэлэммин көмөлөһө сатыыбын кыаҕым баарынан. Онтон дьэ бу алтынньы ый маҥнайгы чыһылатыгар буолуохтаах аҕам аастаах дьон күнүгэр эбэлэрбитин, эһэлэрбитин, ийэлээх аҕабытын эҕэрдэлиэххэ уонна кинилэргэ махтаныахха диэн ыҥырабыт. Онтон устар бөлөх аатыттан Виктор Ивановичка биһиэхэ бириэмэтин уурбутун, сэргэх кэпсэтиитин иһин махтанабыт. Киниэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун үйэлээх олоҕу баҕарабыт. Афанасий Ануфриев, Андрей Сивцев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ытык киһибитигэр Виктор Ивановичка өрүү үөрүүнү-көтүүнү баҕарабыт, хас биирдии үүнэр күн киниэхэ үтүө сонуну аҕаллын, дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны. Аны туран бүгүн аан дойдутааҕы муора күнэ эбит. Онон сибээстээн күндү көрөөччүлэрбитигэр анаан муора туһунан сюжет бэлэмнээтибит. Көрүөҕүҥ. Аан дойду үрдүнэн уопсайа 73 муора баара биллэр. Олортон саамай киэҥ иэннээхтэринэн Атлантическай байҕалга баар Саргассово диэн ааттаах муора буолар. Кини иэнэ 6,5 мөлүйүөн квадратный метргэ тэҥнэһэр. Онтон саамай кыра иэннээхтэринэн Саамар диэн Филиппиныга баар муораны ааттыыллар. Кини иэнэ 3870 квадратный километргэ тэҥнэһэр. Саамай дириҥ муораннан уонтан тахса километр дириҥнээх Филиппинскай муора буолар. Саамай туустааҕынан Кыһыл, ол эбэтэр Красный муораны этэллэр. Биир лиитэрэҕэ 38,42 грамма туус баара биллэр. Бүгүн аан дойдуга муора күнэ. Бу күн холбоһуктаах нациялар тэриллиилэрин көҕүлээһининэн аан дойду бырабыыталыстыбаларын муораҕа консультативнай ассамблея 1976 сыллаахха ылыммыт онус сиэссийэтин быһаарыытынан сыллата бэлиэтинэр. Чопчулуур буоллахха 1980 сыл иннинэ кулун тутар 17 күнүгэр бэлиэтинэр эбит буоллаҕына, бу бэлиэ күнү балаҕан ыйын бүтэһик күннэригэр көһөрбүттэр. Бу бырааһынньык сыала-соруга аан дойду уопсастыбаннаһын муораҕа тахсар араас түбэлтэлэргэ, хорумньуларга, уу киртийиитигэр болҕомтону уурууга ыҥырыы буолар. Кырдьык, бука бары бэлиэтээн көрөрбүт курдук, аан дойду бары муоралара киһи оҥорор араас дьыалаларыттан күннэтэ эмсэҕэлииллэр. ООН кэлиҥҥи дааннайынан бүтэһик 100 сыл иһигэр тунец, треска, марлин диэн балыктар көрүҥнэрин 90 бырыһыана балыктаммыт. Онтон сылтаан кэнэҕэскитин бу көрүҥнэр букатынныы сүтэр кутталлаахтар. Муора киһи олоҕор олус улахан суолталаах. Сир үрдүн 70 бырыһыана ууттан турарын бары бэркэ билэбит. Онтон атыы-эргиэн табаардарын таһыы 80 бырыһыана муораннан барарын билэр этибит дуо? Олох сайдан, нэһилиэнньэ биллэн, оҥорон таһаарыы сыл аайы үрдүү турар. Ону кытары тэҥинэн иитэн-аһатан олорор муораларбыт кэхтэн иһэллэр. Муора аннынааҕы хостонор баайы туһаҕа таһаараары үгүс компаниялар синтетическай отходтарын, уматыктарын, бөхтөрүн-сахтарын ууга куталлара эмиэ хомолтолоох түмүккэ тиэрдэр. Холобур курдук көрдөххө, сыл аайы мөлүйүөнүнэн муора кыыллара, көтөрдөрө итиэннэ харамайдара өлө тураллар. Глобальнай сылыйыы түмүгэр 100 сыл иһигэр уу таһыма 10-25 сантиметринэн үрдээтэ. Бу таһым өссө күүскэ үрдүүрэ сабаҕаланар. Ол төрүөтүнэн дьон ахсаана элбээбитэ, сыллата оҥорон таһаарар компаниялар тулалыыр эйгэҕэ быраҕар отходтара, климат сылыйар өттүгэр уларыйыыта уонна ирбэт тоҥу ириэрэр ойуур баһаардара буолаллар. Бу барыта мунньуллан хомолтолоох түмүккэ аҕалыан сөп. Оннук буолбатын туһугар айылҕабытын харыстыахха, тулалыыр эйгэ чөл турарын туһугар туруулаһан, бука барыбыт дьоллоох доруобай олоҕун көмүскүөххэ, инникигэ саргыбытын салайсыахха. Бука барыта хас биирдиибититтэн тутулуктаах. Ийэ сирбит дьылҕата бэйэбит илиибитигэр баарын умнумуохха. Муора күнүнэн! Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар сарсыардааҥы саҥа күн сахалыы таһаарыытын көрөҕүт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, биһиги сарсыардааҥы биэриибит эһигини уруйдуу-айхаллыы көрсөр бу үмүк күн бука барыбытыгар ситиһиилээх, таһаарыылаах буолун диэни сүрэхтэн баҕарабыт. Онтон киһи хара сарсыардаттан уһуктаат бу күөх экраны холбуу баттыыр уонна дьэ туох сонуннааххыный диэн ыйыппытынан бу күөх экраны холбоон интириэһиргээн көрөн олорооччу. Онон дьэ бу түгэҥҥэ өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын сиһилии көрүөххэ. Эфирге республика сонуннара студияға Елизавета Васильева үтүө сарсырданан. Республикаҕа уунньу саҥаар тыһыынча киһи ОРВИ-нан ыалдьыбыта бэлиэтэннэ диэн Роспотребнадзор өрөспүүбүлүкэтээҕи салтата иһитиннэрэр. Ыалдьыы көрдөрүүтэ бары саастаах дьоҥҥо эпиит боруогу куоһарбыт. Саха сиригэр өссө парагрипп, аденовирус, рыс вирус тарҕаныыта бэлиэтэнэр. Билигин гриппи утары нэһилиэнньэҕэ быһыыны биэрии салҕанар, Савигрипп уонна Ультрикс Квадри вакциналар өрөспүүбүлүкэҕэ кэлэн тураллар. Саха сиригэр аан бастакытын фемтолазер көмөтүнэн хара бүрүүһүнүн көһөрөн олордубуттарын туһунан кэпсээн тураммыт. Пациент эмсэҕэлээбит хараҕар Москва куораттан сакаастаммыт донор биэрбит бүрүүһүнүн олортулар. Бу киһи номнуо балыыһаттан таҕыста, салгыы реабилитация ааһыаҕа. Кини хараҕын дьэҥкир бүрүөтэ толору чөлүгэр түстэ, итиэннэ көрөрө сытыырхайан тупсан иһиэхтээх. Кератопластика диэн эпэрээссийэ үрдүк технология көмөтүнэн оҥоһуллар уустук үлэ. Маныаха доруобуйа сылын чэрчитинэн ылыллыбыт саҥа оборудование көмө буолла. Быйыл доруобуйа сылынан республиканскай харах балыыһата саҥа аныгылыы медицинскэй оборудованиены ылар. Ол курдук барыта 38 миллион кэриҥэ сууммалаах быйыл саҥа оборудование кэлэн туруохтаах, уонна үлэҕэ киириэхтээх. Холобур, бу соторутааҕыта икки наркознай аппарат кэллэ. Бу аппараттар ыарыһаҕы ыарыһахха наркоз биэрэн эпэрээссийэлэри үрдүк таһымнаах ыытарга көмөлөһөр. Ону кэриҥэ бу сотору кэминэн биһиги саҥа кислороднай станциялыахтаахпыт. Ол ыллахпытына эпэрээссийэлэр үрдүк таһымнаах барыахтара ыарыһахтарга. Дьокуускайдааҕы медицина колледжын устудьуоннара аны практикаларын аныгы оборудованиеларга дьарыктыыр буоллулар. Ол курдук, колледж ааспыт сылга дойду үөрэххэ министиэристибэтин гранын кыайан үөрэтэр баазатын тупсарда, аныгы оборудованиены атыылаһан туруорда. Манна устудьуоннар киһиэхэ майгынныыр анал манекеннарга бастакы суһал көмөнү, укуолу туруорарга, ыарыһаҕы көрөргө, араас медицина сатабылын оҥорорго үөрэнэллэр. Онон идэни баһылыырга сатабылы иҥэрэргэ тустаах оборудование манекен туһата элбэх диэн уһуйааччылар этэллэр. Үөрэнэргэ олох чэпчэки буола, то есть бартын көрдөрөр. Туох наадатын, самое главное, тон хепке көрдөрөр бу бартын. Будан судургу, түргэнник ылынаҕын. Эрдэ уже тон бэйэ-бэйэбитигэр булаадьа. Ото бэйэ-бэйэбитигэр уже здоровый дьоннорго эмиэ атыннык бу. Ыадьа жер киһини эмиэ соответственно атын бу. Ол иһин практика барта балыһар. Оны бартын хайыхан ады билигин уже дистанционно үөрэнэрбитигэр например билигин эпидемиянан мээнэ кэлэрбэттэр балыһаларга. Ол иһин маннык манекенерге олох үчүгэй диэхэ үөрэнэргэ. Киин куоракка Ленин проспегар алтынньы ыйтан тутуу үлэтин саҕалыахтара. Бырайыак бастакы түһүмэҕэр сир анныгар баар канализация ааһар сирэ оҥоһуллар, тустаах үлэни билигин үмүрүтэн эрэллэр. Ол кэннэ үлэ иккис түһүмэҕэр киириэхтэрэ. Бу сылга Кулаковскай аатынан уулуссаттан саҕалаан Дзержинскай уулуссатыгар диэри өрөмүөн үлэтин ыытыахтара. Үлэ кэмигэр суолу сабыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, куттал суох айан суоллара диэн национальнай бырайыак иитинэн Ленин болуоссатыгар былааннанар хапытаалынай өрөмүөн куораты тупсарыга саамай улахан бырайыагынан буолар. Уулуссалар 2023 сылга диэри саҥардан бүтэриэхтэрэ. Ограничение буолбутuna бу Кулаковскай уулуссаттан Дзержинскай уулуссатыгар барыа, онон участоктарын хабар буолбут. Ол участоктарын хабааһыныгар оттон биһи полосаларынан хабаһатыахпыт. Ол оло хабан кэбиспэ курдук гына. Онтон автобустара уллаана бу Ярославского Орджоникидзе уулуссаҕа арартылаан берпит. Хоту дойдуну уонна Арктиканы социальнай-политическай чэнчийии аан дойдутааҕы киинин арыйыы туһунан ХИФУ-га Хотугу форум иитинэн биллэрдилэр. Форум кыттааччылара климат уларыйыытыгар Хотугу муора суолун сайдыытын үөрэтии уонна муора суудунатын оҥоруу туһунан чуолаан кэпсэттилэр. Маныаха маннааҕы университет Корея муора института бу киини төрүттэһиигэ кыттыһыа диэн эрэллэрин биллэрдилэр. Сонуммут этинник көрсүөххэ диэри. Коллегаларбытыгар махтал ити курдук өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын сиһилии билистибит. Биһиги устуудьуйабытыгар Саха Өрөспүүбүлүкэтин ыччат дьыалатын уонна социальнай коммуникация министиэристибэтин сүрүн исписийэлииһэ Лена Гермогенова ыалдьыттыы кэлэн олорор. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан дьэ бу сыл ыам ыйын 18 күнүгэр Арассыыйабыт президенин ыйааҕынан култуура хайысхатын өйүүр сыаллаах саҥа пуонда тэриллибитэ дии. Араас күрэхтэри ытыллыбыттара, ол тэрээһиннэр түмүктэрин сиһилии билсиэххэ эрэ. Онтон бу культура, искусствоны айар үлэни көҕүлүүр туһугар тэриллибит бастакы конкурс түмүгэ балаҕан ыйын 25 күнүгэр биллибитэ. Уопсайа Саха сириттэн конкурска аҕыс хайысханан 236 сайаапка барбыта. Онтон кыайыылаах үрдүк аатын 33 тэрилтэбит ылла. Онтон уопсайынан бу сайаапка ыытыытынан уонна кыайбыт проектор ахсааннарынан Саха сирэ Дальний Востокка бастакы миэстэҕэ таҕыста диэххэ сөп. Онтон иккис миэстэҕэ 12 проега өйөммүт Хабаровскай край кэлэр. Онтон үһүс миэстэҕэ Приморскай край аҕыс проега өйөнөн. Отон түмүктэннэ. Инньэ гынан Сахабыт сиригэр бюджетыгар 34-тэн тахса миллион киирдэ. Ол олус кэрэхсэбиллээх дии. Онтон отон уопсайынан бу конкурс тэрээһинигэр эрдэттэн бэлэмнэммиппит, күүстээх үлэни ыыппыппыт. Сахабыт сирин правительствотын председателин солбуйааччыта Ольга Валерьевна Балабкина салалтатынан уонна ресурснай кииннэрбит кииннэрбитин кытта элбэх сүбэ мунньаҕы, үөрэхтэри, консультациялары ыыттыбыт. Оннуттан культура уонна духовнай сайдыы министерствотын кытта эмиэ улаханнык үлэлэстибит диэххэ наада. Онтон бу саҥа төрүттэммит пуонда Арассыыйа Бэрэсидьиэнин граныттан туох уратылааҕый? Холобура, Россия президенин граныгар биһиэхэ аҥардас коммерческай организациялар кыттар этилэр һэп. Онтон бу билигин саҥа конкурска, вот культура эйгэтин көҕүлүүр конкурска биһиэхэ бюджетный организациялар, коммерческай организациялар, индивидуальный предпринимателлэр бары кыттыахтарын сөп. Хайдах баҕара формалаах буолуохтарын сөп. Хаамай интэриэһинэй диэн, хаамай уратыта диэн итиннэ сатар холобура. Сөп, онтон бу култуураҕа төннөр буоллаха, бу култуура көҕүлээһиннэрин пуондатын куонкуруһугар чопчулаан ханнык бырайыактар кыайдылары, бу ханнык тэрилтэлэр уонна ханнык айан чорботон бэлиэтиэҥ этэй? Онтон уопсайынан эттэххэ, аҕыс хайысханан күрэх ыытыллыбыта. Онтон биһиэхэ оту мааран эппитин курдук 33 проект кыайбыта. Онтон 16 проект 500 тыһыынчаҕа диэри хоккубайыллылар. 5 проект 1 миллиоҥҥа диэри, уонна алталыы проект 2-лии 3 миллиоҥҥа диэри ыллылар. Онтон мин чуолаан бэлиэтээн этэр буоллахпына, Планета Мунхалова диэн проект Чурапчы улууһугар арт-галерея тэриллиэхтээх. Именно эдэр ыччат бу Мунхалов биллэр киһибит искусствотын кытта билиһиннэрин өйдүү саныырыттыннар диэн маннык галерея тэриллиэхтээх. Ону таһынан Чороон 21 век диэн үчүгэй баҕайы школа мастерства арыйан эрэр. Ото бу именно саха сахабыт сирин дьонун сэргэтэ били сахалыы иһиттэргэ, сахалыы оһуору түһэриитигэр, ол маннык умнубаппыт гына үөрэтиигэ диэн сыаллаах уруктаах. Уонна музыка уонна тыл учулы тахха музыка и слово диэн ааттаах проект көрбөт уонна истибэт дьоҥҥо аналлаах аудиокнига оҥорон таһаарыахтаахтар. Эти мин самый билити көрбүт проекторым, это бэйэм сөбүлээбит тохторум. Онтон бу граҥҥа кыттар проекторы ханнык-ханнык критерийдэринэн сыналыылар быһыылааҕый? Отон бу хаҥа конкурспутугар биһиэхэ уопсайынан 10 критерий баар һэ. Онтон биллэн турар саамай ирдэниллэр критерийдэрбит актуальность, масштаб буолуохтаах, уникальность буолуохтаах уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах буолуутун дакаастабыла баар буолуохтаах, проект суруйар команда эмиэ опыттаах буолуохтаах, эмиэ бу культура эйгэтигэр үлэлэспит буолуохтаахтар. Отон хаамай сүрүн туга критерийдэрэ итинник эп. Уонна онуттан проект дьиннээхтии маннык реализуемай буолуохтаах. Бюджетин иин, конечно, барытын көрөллөр. Бюджеппит эмиэ дьиннээхтии маннык олоххо киирэрдии диэн буолуохтаах. Сөп, онтон бу үгүс киһи, үгүс бу тэрилтэлэр көрөн интириэһиргээбит буолуохтаахтар. Бу 2022 сылга Арассыыйа президент граннарын пуондатын күрэхтэрэ хаһан саҕаланыахтарай? 2022 сыл бастакы конкурса биһиэхэ буллаҕына бу балаҕан ыйын балаҕан ыйын бастакы күнүттэн алтынньы 15 күнүгэр диэри сайаапка хомуйуута саҕаламмыта. Билигин биһиэхэ Саха сириттэн 160 проект бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онтон уже порталга, фонд президентских грантов порталыгар уже без заявка толору киирэн турар Саха сириттэн. Өссө даҕаны заявка элбии туруоҕа. Өссө даҕаны кыттыахтара. Оннуттан ону таһынан Ольга Валерьевна Балабкинаны Балабкина салалтатынан эмиэ күүстээх үлэ бара турар. Ол эбэтэр проект именно проект суруйуутун туһунан семинардары ыыта сылдьабыт билигин өссө даҕаны ыытыахпыт. Вот уонна улуустарбытын кытары эмиэ. Администрацияларбыт специалистэрин кытары эмиэ көхтөөхтүк үлэлэһэ дьалт. Чопчулуур буоллахха то бу бу туһунан информацияны хантан ылыахха Именно бу холобура фонд культурных инициатив туһунан хэп конкурс кинилэр официальный сайтарыгар сиһилии билсиэх көһө. Ону таһынан биһиги бэйэбит министерствобыт, ресурснай центрдарбытын кытары эмиэ консультация биэрэбит, маннык атах тэпсэн олорон проекторбытын көрөбүт, ханна ситэрэн биэриэххэ наадатын, ханна биэххэ наадатын эмиэ барытын ыйан-кэрдэн биэрэбит. Лена Кармакинова бу биһиги студиябыт ырыачытаабыккар махтал, бэрт интэриэһинэй кэпсэтии буолла. Онтон биһиги саҥа күн биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук хас биирдии сир-дойду ааттаах, олорон ааспыт дьонун-сэргэтин үйэтитэр аналлаах Халыма федеральнай трасса 237 километрыгар Былатыан Ойуунускай кырачаан уолчаан сылдьан сырдыгы батыһан, үөрэнэр баҕаттан куйуурдаан үссэммит Халамнаайы күөлүн кытта силбэһэ сытар Саппыйа алаас баай историялаах. Бу туһунан Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Саппыйа алаас бэйэтин кэмигэр Ханньас нэһилиэгин Андреев Молотов колхозтарын киинэ буола сылдьыбыта. Манна араас бөдөҥ техника тигинэччи үлэлии олорбутун алааска хаалбыт мал-сал да туоһулуур. 1947 сыллаахха Былатыан Ойуунускай сырдык аата норуотугар төннөрүгэр баҕаран туран анньыбыт тоҕус сэргэлэрэ кэм-кэрдии кэрэһиттэрэ буолан тураллар. Ити санаатахха, ырытан толкуйдаан көрдөххө, сүрдээх улахан хардыы, инникини таба көрүү уонна эмиэ дьону туох түмүү курдук кырдьык иһин бу эмиэ манна түмсэн Улуу Ойуунскайы санаан өйдөөн ааспыттара төһө да кини репрессияланан сир үрдүттэн суох буолбутун үрдүнэн бу сиргэ-уокка кини аата ааттанар гына кэпсээн-ипсээн оҥостор сир курдук бэйэлэрэ аҕалан көрдөрөллөр этэ бу иһири. Ортоку булгунньах илин өттүгэр майор Кулаковскай балаҕан дьиэтигэр 1937 сыллаахха Былатыан Ойуунускай дойдутун дьонун-сэргэтин кытта тиһэх көрсүһүүтэ буолбута. Билигин бу дьоһун суотталаах тутуу өрөмүөннэнэн история биэгэ буолар аналланна. 37 сыллаахха манна ити булгунньах ырааттыр көсөллөр Ойуунскайы кини быыбарга кандидатына сылдьар, регистрацияланан баран агитациялана сылдьар. Онно көстөн уруй айхал бөҕөнү этэн бараннар, дөссө да этэр киһилэрин наһаа иһин халайааччылара эппит. Баран чэйдии-чэйдии кэпсэтиэххэйин диэн. Иннинэн манна толору киһи киирэн Ойуунскайы итинэн уҥа диэки олоппуттара буолуо тэһэрэйдэххэ. Уонна сүрдээх үчүгэйдик тыл эппит манна. Онтон быыбардар оруолларын игин туһунан, онтон туран бөтө бэрдэрэн хараҕа ууланан кыайан хаҥарбакка турбахтаан баран, өр баҕайы буолан баран доҕоттор 100 сыллаах былааны дьонугар кэпсээбит. 10 сылын быдан анараа кини норуотугар этэрин суруйбутун бу балаҕаҥҥа дьэ кэпсээн дьонно хахалар олохтоохтор айахтарын атаан дьахтар таас дыбырыас иһигэр төрүөх буолла ким итэҕэйэр итэҕэйэр курдук ким итэҕэйбэт итэҕэйбэт курдук дьоннук кэпсэтэннэр Ойуунскай тугун 100 сыллаа былаанын истибиттэр. Миэхэ кэпсииллэринэн бу биһиги хос эһэбит майор Кулаковскай балаҕана. Биһи эдэр оҕолор буоламмыт бу аймахпыт балаҕана да турарын билбэккэ улааппыт эбиппит. Ону дьэ бу кэлэн сөргүтэн маннык оҥорбуттарыттан биһи наһаа үөрэбит уонна балтым баар куоракка олоҥхо балаҕаныгар үлэлиир Марианна Сатанар. Кинилиин биһи бу остуоруйатын хаҥа хасыһа сылдьабыт. Бу объегы маны көрөстө дьылларыттан бириэхпитин баҕарабыт улуус депутаттарыгар кинилэр маннаттан бэйэлэрэ кэлэн ыаллыы улууста депутаттарын кытта көрсүөхтэрин сөп. Уонна манна улуус депутаттарын историята ыйанар эбитэ буоллар диэн докумуон баттаһар сиригин буолар эбитэ буоллар диэн бэйэбит баҕаһынаабыт. Саппыйа алаас инникитин иккис тыынын ылан история чахчыларынан байытыллан кэнчээри ыччаты иитиигэ суолтата өссө дириҥиэ турдаҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Тааттатааҕы филиалга махтанабыт. Дьэ, бу курдук биһиги улуустарбыт филиаллара олус үчүгэй сэргэх сюжеттары устан ыыталлар. Олус үчүгэй. Биһиги салгыы барабыт. Онтон бу кэлэр сюжет тиэмэтин бука бары номнуо көрбүт буолуохтаахпыт. Бу Инстаграмҥа, интернеккэ олуһун диэн тарҕаммыта уонна сонуннарга даҕаны кэпсээбиппит. Ол курдук бу күннэргэ Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр Куду үрэҕи туоруур Ил-эйэ муостата арыллыбыта. Бу нэһилиэк олоҕор суолталаах тутууну Николаевтар дьиэ кэргэн төрөөбүт нэһилиэктэригэр бэлэх ууннулар. Бу туһунан сиһилии көрүөххэ. Эмис нэһилиэгин ытык ыала Николаевтар дьиэ кэргэн быйыл ыал буолан олорбуттара 66 сылларын бэлиэтээбиттэрэ. Бу бэлиэ кэм өйдөбүллээх буоллун диэн ыал аҕата Павел Прокопьевич оҕолоругар куду үрэҕи туоруур муоста тутуохха диэн этии киллэрбит. Маныаха аҕаларын этиитин ылынан уолаттар кылгас кэм иһигэр үйэлээх тимир муостаны тутан таһаардылар. Тутууну уоллара уопуттаах муоста тутааччы Прокопий Павлович иилээн-саҕалаан ыытта. Күндү табаарыстар, биһиги бүгүн манна улахан үөрүү-көтүү ортотугар турабыт. Ол курдук биһиги бүгүн Эмис нэһилиэгэр урук тутулла илик норуот муостатын тутан дьоҥҥо сэргээбэлэхтиибит. Биһиги бу муоста муостаны үөрүүнэн көрүстүбүт. Оттон биһиги уопсайынан дьон туһугар, дьоҥҥо үчүгэй оҥоруохха, эрэйэ суох илдьиэххэ диэн туоннан оҥоробут. Билигин холобур билигин туохтаатахха билигин таксилар кэллэхтэринэ ээ куулалар суоллара куһаҕан диэхтэрэ уһаады. Аны дьэ диэхтэрэ уһаа. Николаевтар бэйэлэрэ олорбуттара быйыл оттолон таһаллар буолла. Ол онно ол датаны көрсө бу сүрдээх үчүгэй бу бэлэх оҥордулар. Дьэ бары эмис эмис дьоно эһигэтэ, Амма дьоно эһигэтэ сүрдээх бары үөрэн олоробут. Маннык муоста Амма улууһун таһынан республикаҕа биир даҕаны нэһилиэккэ суох. Бу тиибин быһыытынан кини бу муостаны туппут киһинэн сүрүн сүрүн тутааччынан буолар Павел Прокопий Павлович Николаев кини бу Юкса куоракка Сасары көл муостатын туппут киһи буолар. Ол иһин бу Сасары көл муостатын проегынан тутулунна. Саҥа муоста тимир конструкциялаах, сатыы сылдьар киһиэхэ анал туспа тротуардаах, Амма символа сардаана сибэккилэринэн киэргэммит, байылыат олоҕу түстүүр оһуордардаах. Ону таһынан киэһэтин араас уотунан күлүмүрдүүр лаампалардаах. Алтаҥар метр кэтиттээх, 16 метр усталаах массыына сылдьар чааһа түөрт аҥаар метрэ уонна анна пешеходныйга биир метрэ пешеходный туохтаах проездтаах. Уйуга этүдүн тонна, уонна уоллана үрдүгэ түөрт аҥаар метрэ үрдүгүнэн массыына аһар гына проводка тардыллан турар. Оттон основной семья уонна уоллана манна Постоянно үлэлииргэ Прокопий Павлович бригадатын уолаттара үс уол постоянно үлэлэстилэр. Ону кытта дьэ нэһилиэкпит өйдөөх үтүө өйдөөх санаалаах уонна үлэһит дьоно үрдээх элбэхтик көмө күүс-көмө буоллулар. Билитэн эттэхэ, кудуураҕа туоруур муоста эргэрэн, дьон да техника да сылдьарыгар бэрт кутталламмыта. Онон маннык үйэлээх тутуу баар буолбутуттан ордук нэһилиэк дьоно үөрэр. Даа эрэйдээх этэ. Онон КАМАЗтар дьэ онон эргийэн хатыыллар этэ, куттаналлар этэ, оттон туох мас муоста уйбат буолла. Онон билигин бу муостанан хаста туонналаах туох ааһыа. Онтон иннигитин холобур бу дьэ суолбут, уулуссабыт өссө оҥоһунна өссө туоста өссө үчүгэй буолуо. Кырдьык да ис дууһаттан оҥоһуллубут муоста Илия муостата диэн ааттаммыта мээнэҕэ буолбатах. Муоста нэһилиэк дьонун-сэргэтин түмэн, инникитин или-эйэни түстүөҕэ, онтон эдэр көлүөнэ холобур ылыаҕа диэн олохтоохтор эрэнэллэр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Кырдьык олус дьэрэкээн көстүүлээх ил-эйэ муостата арыллыыта Амма улууһун Эмис нэһилиэгин олохтоохторугар улахан үөрүү уонна бырааһынньык кэриэтэ буолар. Онон нэһилиэк олохтоохторугар эҕэрдэ. Дьоно бу буоста кырдьык бу этин аһарбыттарын курдук или-эйэни түстээтин өрүү маннык аммалар көхтөөх буолуҥ уонна сайдыылаах буолуҥ. Олус үчүгэй. Биһиги салгыы барабыт. Бүлүү улууһугар Алроса компания дивидениттэн көрүллэр субсидияны оройуон нэһилиэктэригэр тыырдылар. Ол курдук көрүллүбүт үп нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарыыга, социальнай, култуурунай эбийиэктэри материальнай-техническэй хааччыллыыларыгар суоллары өрөмүөннүүр үлэлэргэ туһаайылынна. Ол курдук Бүлүү улууһун Баппаҕаайы нэһилиэгин Илбэҥэ сэлиэнньэтигэр туох үлэ-хамнас бара турарын сиһилии көрүөххэ. Бүлүү улууһун Баппаҕаайы нэһилиэгэ күн бүгүн манна 500-тэн тахса киһи олорор. Нэһилиэнньэ кыстыкка бэлэмнэнэр, өрөмүөн, дьаһаныы үлэтин тигинэччи ыытар. Ол курдук олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба филиалын үлэһиттэрэ 28 дьиэни киин ититэр ситимҥэ холбоотулар. Мин бу 60 туолан ааһан эрэбин. Бу бачча ааспар дылы эдэрбиттэн кирдик биир да кэнсиэркэ, биир да мунньахха ханна да аймахтарбар да барбаппын. Куруук дьэ бу оһохтон бааллан бииһиргэ бу олоробун. Ама оҕус сылга икки аҥаар үс бырысыап маһынан кыстыыбыт. Аны ол бэйэм оҕотоҕун олоробун, ол киллэрбит маспын атыылаһабын уонна өссө ол маспын аны хайыттарабын. Онон отто туох да орускуоп бөҕөтө бу быйылгы дьылга 100% бу ититэргэ холбонобут диэн үөрүүлээх көммүтчэ бу тиийэн кэллэ диэн оттон дьоллоно сылдьабыт. Баппаҕаайы орто оскуолата народнай учуутал Михаил Алексеев аатын киэн тутта сүгэр. Үөрэх кыһата физика, математическай хайысханы тутуһан сыллата үрдүк бэлэмнээх ыччаты олох киэҥ аартыгар үктэннэрэр. Быйыл үөрэх тэрилтэтэ Мичээр уһуйааны кытары холбоһон өссө биир үөрэх дьылын саҕалаата. Баппаҕаайы орто оскуолата урукку сыллартан биллэрин курдук үөрэх хаачыстыбата манна үрдүк буолааччы. Ол тэтиммитин билигин даҕаны ыттыбакка турабыт. Үлэбит очно хаҕаламмыт буолан быйылгы сылга эмиэ үчүгэй результаты кэтэһэбит. Михаил Андреевич Алексеев аатын үгэрбит быһыытынан, Михаил Андреевич Алексеев төрөөбүт дойдута буоларын быһыытынан кини эһиил 105 сааһын туолар. Кини юбилейный дататыгар анааммыт биһиги үөрэхпит дьыла быйыл ити былаанынан буолуоҕа уонна оттон элбэх тэрээһиннэр буолуохтара, элбэх тэрээһиннэр былааннаналлар. Уонна ыам ыйын бэһис күнүгэр Михаил Андреевич Алексеев 105 сааһын күүскэ үчүгэйдик ылыахтаахпыт. Нэһилиэккэ аҕыһуону сыллардаахха үлэҕэ киирбит кулууп дьиэтин үлэһиттэр сууйан-сотон кырааскалаан, саҥа үлэ дьылыгар бэлэмнээтилэр. Манна быйыл АЛРОСА хампаанньа дивиденин субсидиятынан саҥа кириэстэлэр кэлэн таҥыллан турдулар. Ремоммут диэн ото биһиэнэ косметическай бэйэбит үппүтүнэн, киллэрбит үппүтүнэн сылын аайы муостабытын лаахтыыбыт, кырааскалыыбыт, аан холуодаларын кырааскалыыбыт уонна штукатуркатын эмиэ бэйэбит. Быйыл улуус субсидиятынан туох баар кириэһилэлэрбитин барытын уларыттыбыт. Муостабыт өссө уларыйара буоллар олох үчүгэй буолуо этэ дии саныыбыт. Ону эмиэ араас программаларга киирэн хапсан хаччы булан ремоннатар санаалаахпыт. Бүлүү улууһугар АЛРОСА хампаанньа дивиденыттан көрүллэр субсидияны оройуон нэһилиэктэригэр тыырдылар. Ол курдук көрүллүбүт үп нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарыыга, социальнай-культурнай эбийиэктэр материальнай-техническэй хааччыллыыларыгар, итиэннэ улуус иһинээҕи нэһилиэк таһымнаах суоллары өрөмүөннүүр үлэлэргэ туһаайылынна. Ол курдук Баппаҕаайы нэһилиэгин олохтоохторо 100% киин ититэр ситимҥэ холбоннулар, үс уулуссаҕа өрөмүөн үлэтэ түмүктэннэ. 16 сыллааҕыга тутуллубут спортзал. Ол буолна тон бириэмэ ааспытынан улахан өрөмүөнү ирдэнэр. Иннигин бу залбыт икки сыл хабыллан турда. Тымныытынан улуус администрацията конкурһунан сэттэ мөлүйүөҥҥэ конкурс оҥордубут. Муостатын барытын, отоплениетын барытын уонна бу үрдүнээҕи обшивката барыта уларыйыахтаах. Оннотон туга отоплениета хаҥалыы атыннык тардыллыахтаах. Ремоҥҥа суол оҥоруутугар отопление бу 100% дэриэбинэни киллэрээрибит отопление тардыытыгар пожарнай ДПК гарааһын өрөмүөннээһинигэр эҥинигэр барытыгар хаччыламмыт ити дэ үлэлэһээдьибит. Ити курдук Бүлүү улууһун бары муниципальнай тэриллиилэрэ АЛРОСА дивиденыттан тиксэннэр, нэһилиэк олоҕун тупсарар, сайыннарар кыахтаннылар. Ол курдук улуус депутаттара бигэргэппит балаһыанньаларынан сыллата дивиденд үбүттэн субсидия тыырыллар буолуоҕа. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Мин саныыр санааларым буолаллар. Олохпор умнуллубат түгэннэр. Хоһоон гынан суруйан кэпсиирим, ырыа айан ыллыырым. Алтынньы тохсус күнүгэр Арыйаан бастакы айар киэһэтэ маҥнайгы Устали от вируса гриппа и простуды? Рециркуляторы бактерицидные, защитные блокаторы, пульсоксиметры, бесконтактные термометры, медицинские маски. Пора, пора покупать. В торговом доме СРБК новое поступление стильных, модных пуховиков. Спешите, СРБК! Алтынньы тохсус күнэ. Сэргэлээх уоттара культура киинэ. Хоту дойду талааннаах ыччаттара араас улуустартан мустаннар. Көмүс күһүн дьоро киэһэтигэр бараллар. Тус хоту бары биир Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн күннү доҕоттор, онон сарсыарда саҥа күҥҥүтүн мичээринэн саҕалаан диэн ыҥырабыт. Онтон балаҕан ыйа эһиэхэ олус ситиһиилээхтик, таһаарыылаахтык ааспыта буолуо диэн эрэнэбит. Онтон бу саҥа алтынньы ый өссө туһалаах буолуо диэн баҕа санаабытын этэбит. Сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, чэбдик чэппиэр эһигини уруйдуу-айхаллыы көрсөр, номнуо үлэҕитигэр турунан эрэр буолуохтааххыт, олус үчүгэйдик ааһааҥ, итии чэйгитин иһэ-иһэ биһиги саҥа күн биэриибитин кытта бииргэ буолуҥ. Биһиэхэ ватсаптар кэлэллэр, ааҕан иһитиннэриэм. Дьокуускай олохтооҕо күндү дьүөгэбин Фокова Лена Ивановнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ диэбиттэр маҥан хаар түспүт төрөөбүт күҥҥэр ыраас хаар курдук истиҥ санаалаах буол. Алтыһар мааны дьүөгэм доруобай эрэ буол, дьоллоох эрэ буол, барыта этэҥҥэ буоллун Бүлүүттэн дьүөгэҥ диэн суруйаллар. Тапталлаах кыыспытын Надежданы төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт чэгиэн, чэбдик доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, ыарыы алласпатын, тумуу тумуннун, кэрэ эрэ кэккэлэстин, үтүө эрэ үмүрүстүн, ыра санааҥ барҕардын, барыта этэҥҥэ буоллун. Ньурба Чукаарыттан ийэҥ, аҕаҥ Сэмиэнэптэр диэн суруйаллар. Сөп. Доҕорбутун атаспытын Мээх Хаҥалас улууһун олохтооҕун Николай Васильевы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Дьонноох, дьоллоох буол, айымньылаах үлэҥ аартыга арылла турдун, ылбаҕай ырыаларыҥ дьон-сэргэ кутун-сүрүн долгутан, үйэ тухары дьиэрэйдин. Дьиэ кэргэҥҥэр, алаһа дьиэҕэр өрүү ситиһии табыллыы эрэ арыалластын. Эҕэрдэни кытта Мария Сайдам, Станислав Ивановтар суруйаллар. Сөп уонна өссө биир эҕэрдэни ааҕыым. Чурапчыттан күндү балтыбын Екатерина Дмитриевна Адамованы күндү балтыбытын, эдьиийбитин күн сирин көрбүт күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кил мастыы кытаанах доруобуйаны, үлэҕэ үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьоллоох олоҕу, уостубат тапталы баҕа санааҥ туоларыгар баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта Ганя, Даниил, Венедикт, Анастасия Дьячковскайдар диэн суруйаллар. Эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Онтон бүгүн, бүгүн Дьокуускай куоракка сарсыарда хаардаах этэ. Онтон Сахабыт Республикатын улуустарыгар күн-дьыл туруга хайдах эбитий истиэҕэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 1 градус тымныы итиэннэ 2 градус сылаас, онтон күнүскү бириэмэҕэ 4-6 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 1 итиэннэ 3 градус сылаас, онтон күнүһүн 2-8 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 3 итиэннэ 2 градус тымныы, онтон күнүһүн 2 градус тымныытынан туруоҕа диэн сабаҕалыыллар. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 4 итиннэ 3 градус тымныы, онтон күнүһүн 5 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыардааҥы туругунан 4 градус тымныы итиннэ 1 градус сылаас, күнүһүн 4-7 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 3 итиэннэ 1 градус тымныы, онтон күнүһүн 2-5 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Халыма-Нигер улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 6 итиэннэ 2 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 3 градус тымныы итиэннэ 3 градус сылаас. Дьааҥыга сарсыарда 6 чаас туругунан 8 итиэннэ 4 градус тымныы, онтон күнүһүн 3 градус тымныы итиэннэ 3 градус сылаас. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 5 градус тымныы итиэннэ 1 градус тымныы, онтон күнүһүн 1-3 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 5-10 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Инчэҕэй ардах түһэрэ күүтүллэр. Күнүһүн 3-5 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Онон күндү көрөөччүлэр ичигэстик таҥна сылдьан номнуо халыҥ таҥаспытын кэтэр кэм үүммүт. Онтон салгыы бу чаас сүрүн сонуннарын истиэҕиҥ. Эфирге республика сонуннара үтүө сарсырданан. Культурнай көҕүлээһини өйүүр президент фондатын бастакы грант биэрэр куонкуруһун кыайыылаахтарынан Саха Республикатын 33 бырайыага ааттанна. Саха сириттэн Уһук Илин уокурук үрдүнэн саамай элбэх сайаапка киирбит. Мэҥэ Хаҥаластан 12, Кэбээйиттэн Амматтан 11, Бүлүүттэн 10 көҕүлээһин грант ылыыга кииристэ. Ону тэҥэ коммерческай суох тэрилтэлэр, муниципальнай тэрилтэлэр, холбоһуктар, предпринимателлэр сайаапка биэрдилэр. Грант уопсай фондата 34 миллион солкуобайга тэҥнэһэр, кыайыылаахтар ахсааннарыгар көрбөттөр аудио кинигэлэрэ киирдэ. Бу бырайыак олоххо кииритигэр 984 тыһыынча солкуобай көрүллүөҕэ. Дойду президенэ Владимир Путин экономическай боппуруостары быһаарар мунньахха хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү саҥа программатын олоххо киллэрэр наадатын ыйда. Саҥа тосхолго быйылгы сыл тохсунньу ыйыгар хаарбах диэн быһаарыллыбыт дьиэлэр хапсыахтара. Манна олорооччулар номнуо иһилгиттэн хаачыстыбалаах аныгы алаһа дьиэлэргэ көһүөхтээхтэр. Бу сылгынаан бюджеты былааннаан диэн президент эттэ. Дьоннор вынуждены ол оҥостоллор. Бүлүү улууһугар АЛРОСА компания дивидениттан көрүллэр субсидияны оройуон нэһилиэктэригэр тыырдылар. Өбү нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарыыга социальнай-культурнай эбийиэктэр материальнай-техническэй хааччыллыыларыгар улуус иһинээҕи нэһилиэк таһымнаах суоллары өрөмүөннүүргэ туһаайылынна. Онон олохтоох муниципальнай тэриллиилэртэн улуус дьаһалтатын хамыыһыйатыгар сайаапкалар киирэн хас биирдии былааннаммыт үлэни бырайыактаан үлэ тигинэччи барар. Холобур, Баппаҕаайы нэһилиэгин олохтоохторо 100% киин ититэр ситимҥэ холбоннулар, Үс уулуссаҕа өрөмүөн үлэтэ түмүктэннэ. Бэлиэтээн эттэххэ, улуус депутаттара бигэргэппит балаһыанньаларынан муниципальнай тэриллиилэргэ дивиденд үбүттэн сыллата көрүллүөҕэ. 16 сыллааҕыга тутуллубут спортзал. Ол буолна тон бириэмэ ааспытынан улахан өрөмүөнү ирдэнэр. Иннигин бу залбыт икки сыл хабыллан турда. Тымныытынан улуус администрацията конкурһунан Сэттэ мөлүйүөҥҥэ конкурс оҥордубут. Муостатын барытын, отоплениетын барытын уонна бу үрдүнээҕи обшивката барыта уларыйыахтаах. Оннотон туга отоплениета хаҥалыы атыннык тардыллыахтаах. Ремоҥҥа, суол оҥоруутугар отопление бу 100% дэриэбинэни киллэрээрибит отопление тардыытыгар пожарнай ДПК гарааһын өрөмүөннээһинигэр эҥинигэр барытыгар хаччыламмыт ити дэ үлэлэһээдьибит. Республика үс оскуолата Россия бастыҥ оскуолаларын ахсааныгар киирдэ. Ол курдук республикатааҕы лицей-интернат Владимир Ларионов аатынан физико-техническэй лицей уонна куораттааҕы классическай гимназия үрдүктүк сыаналаннылар. Бу рейтинги оҥорорго оскуолаттан бастыҥ үрдүк үөрэх кыһатыгар киирбит выпускниктар ахсааннарын ылан быйылгы выпускниктар уопсай ахсааннарыгар түҥэттилэр. Түмүккэ тахсыбыт бааллар оскуола выпускниктара киирбит вузтарын таһымын быһаарда. Якутск Энерго иһитиннэрбитинэн, арҕааҥы уот ситимин үлэһиттэрэ күһүҥҥү, кыһыҥҥы кэмҥэ бэлэмнэнэн булгуччулаах өрөмүөн үлэтин уонна бэрэбиэркэни түмүктээтилэр. Энергетиктэр уотунан хааччыы систиэмэлэрин уонна да атын тэриллэри көрдүлэр-иһиттилэр. Маны сэргэ үлэһиттэр Сунтаар Кэмпэндээйи, Ньурба, Маар уонна да атын хайысхатан магистральнай ситимнэргэ капитальнай өрөмүөнү оҥордулар. Дьокуускай куорат атыы-эргиэн кииннэригэр медицина постарын туруордулар. Баҕалаах дьон сүрэх-тымыр ыарыыларын сэрэтэр туһуттан тонометрияны ааһан, исписэлиистэртэн сүбэ-ама ылыахтарын сөп. Тустаах акция сүрэх аан дойдутааҕы күнүгэр ананар. Кэлбит дьоҥҥо сүрэх ыарыыларын эмтээһин, эрдэттэн бэрэбиэркэлэнии туһунан сырдатар иһитиннэриилэри тарҕаталлар. Тэрээһиҥҥэ волонтер-медиктар күүс-көмө буоллулар. Республиканский центр медпрофилактики манна бастакы этээһигэр туох организуйдаата как бы медицинский пункт диэбит курдук онно буолла дьоннор кэлэннэр бэйэлэрин давлениеларын здоровьеларын профилактика ааһыахтарын сөп куһаҕан привычкалара барыахха наада саахардаах аһы эҥин сладкай аһы аччатыаххытын наада. Аны аҕыйах хонугунан Калугаҕа Россия мас-рестлингэ чемпионата саҕаланыаҕа. Саха сириттэн бастыҥ мадьыналар икки хамаанда тэринэн кытталлар. Уопсай 58 спортсмен күөн көрсүөҕэ. Үксүлэрэ Манчаары оонньууларын кыайыылаахтара. Кинилэргэ бу күннэргэ сүүмэрдэммит хамаанда форматын биэрдилэр. Күрэхтэһии алтынньы маҥнайгы үһүс күннэригэр ыытыллыа. Манна ханнык да аан дойдутааҕы турнирдарга сүүмэрдиэхтэрэ суоҕа. Ол оннугар эһиил саас Казаньга буолуохтаах чемпионакка аан дойдуга путевка оонньоноро былааннанар. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Саха Республикатын сүрүн сонуннарын иһиттибит, саҥа үүммүт күҥҥүт үтүө сонуннарынан баай буоллун. Онтон бу түгэҥҥэ үгүс көрөөччү кэтэһэр күүтэр рубрикатын сиһилии көрүөххэ сулустар кэпсээннэрэ. Өссө түгүлээҕим, Швеция Халимстад куоратыгар балаҕан ыйын 23 күнүттэн алтынньы ый үһүс күнүгэр диэри аан дойду таһымнаах пауэрлифтинг күрэҕэ ыытыллар. Спорт Якутии иһитиннэрэринэн манна саха бухатыыра Богдан Прокопьев үс көрүҥҥэ миэстэлэһэн уопсай ахсаанынан классическай многоборьеҕа бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыт. Даҕатан эттэххэ, иккис миэстэҕэ буккуйан миэстэни бокуйан ылыыга ылбыт, ол атын училище присед, үһүс миэстэни өрө анньыыга уонна үһүс миэстэни тардыһыыга ылбыт. Уопсайа үс көрүҥүнү холбоон 860 киилэни көтөхпүт эбит. Богдан Прокопьев сүрбэ үс саастарыгар диэри киирсибит, 120 киилэттэн үөһэ ыйааһын категориятыгар Богдаҥҥа өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, кыайыыны, хотууну. Arctic Indigenous Film Fund киинэ пуондатын бэрэстэбиитэллэрэ Николай Костер-Вальдау уонна Балтазар Кормакор саха режиссерун Эдуард Новиков саҥа бырайыагын өйөөбүттэр. Санатан эттэххэ, Николай Костер-Вальдау диэн Голливуд биллиилээх артыыһа, онтон Балтазар Кормакор Голливуд режиссера. Бу туһунан Саха фильм Инстаграм аккаунугар биллэрдилэр. Саҥа сахалыы хартыына устар бөлөҕө бу пуондаттан киинэни сайыннарарыгар уонна олоххо киллэрэригэр грант ылыаҕа. Пуонда бэрэстэбиитэллэрэ сахалыы киинэ бырайыагын өйөөһүнэ кинилэргэ улахан үөрүү буоларын бэлиэтииллэр. Саҥа киинэ бырайыага нуучча суруйааччытын Николай Семенович Лесков «На краю света» айымньытыныгар олоҕурар. Саҥа хартыына ааптардарынан уонна туруорааччыларынан биһиги биллэр-көстөр, талааннаах дьоммут буолаллар. Режиссер Эдуард Новиков, сценарий суруйааччы Семен Ермолаев-Сиэн Өркөн уонна оператор Семен Аманатов айар бөлөххө ситиһиилэри баҕарабыт. Экономический сүрбэ биир сыл балаҕан ыйыттан Ю-Тейр авиакомпания самолетунан куоскалары уонна ыттары пассажир кириэһилэтигэр олордон илдьэргэ көҥүл биэрэр. Мантан ыла түөрт атахтаах доҕотторбутун бэйэбит аттынааҕы сэсиэттии кириэһилэҕэ түннүк аттыгар олордон аан дойдуну көрдөрүөхпүтүн сөп буолла. Ол эрэн биллэн турар, хаһаайыттарга ирдэбил баар, куоска эбэтэр ыт кытаанах, таһарга аналлаах контейнердаах буолуохтаах. Онтукайа үчүгэйдик сабыллара уонна туттарыллар курдаах буолар ирдэнэр. Ол таһынан контейнер уонна ыт эбэтэр куоска холбоон ыйааһыннара 20 киилэттэн тахсыа суохтаах. Куоскалар, куоскалаах эбэтэр наһаа улахана суох ыттаах дьоҥҥо бэрт сонун, онтон улахан ыттаах дьон хомойумаҥ. Баҕар, сотору кэминэн эмиэ көҥүл биэриэхтэрэ. Этэргэ дылы барыта кыраттан саҕаланар. Бу курдук биһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриибитигэр тэттик сонуннары көрдүбүт. Дьэ билигин кэтэһэн-кэтэһэн сулустарбыт кэпсээннэригэр киириэххэ. Хой, бу күн ыраах айаҥҥа турунуоххутун сөп. Саҥа туһалаах сатабылы, үөрүйэҕи баһылаан таһымҥытын, билиигитин, бэйэҕитигэр эрэлгитин үрдэтиҥ. Оҕус, наһаа бэйэмсэх буолумаҥ, уопсайынан бэйэни кытта күүстээх үлэ барыан наада. Бүгүҥҥү күн эһиги олоххутугар үтүө уонна мөкү өрүттэргит киирсиилэрин бэлиэтэ буолуоҕа. Ханнык өрүт кыайара бэйэҕититтэн тутулуктаах. Игирэлэр, олоххутугар туох эрэ саҥа үөрүү кэлиэҕэ, саҥа түбүк эбиллиэҕэ. Саҕалаабыккытын быраҕан кэбиһимэҥ, кыаххытын барытын туһаныҥ. Бу кэмҥэ бытаарар, кэтэмэҕэйдиир сатаммат, наадалаах дьон интириэһин тардарга кыһаллыҥ. Араак. Үлэҕэ итиэннэ үп-харчы боппуруостарыгар болҕомтолоох буолуҥ. Бүгүн дьон болҕомтотун киинигэр сылдьыаххыт. Чаҕыйбакка, саҥа эйгэни баһылыырга тоҕоостоох кэм саҕаламмыт. Хахай. Араас сөбүлэҥнэри, дуогабардары түһэрсэргэ бэртээхэй күн. Кими баҕара тылгытыгар киллэрэр кыахтааххыт. Киһи тугу санаабыта кэлэр идэлээх, онон үчүгэйи эрэ санааҥ. Кыыс, сулустар бүгүҥҥү күҥҥэ элбэх суолтан биирин бэйэҕитигэр ордугун таларга сүбэлииллэр. Хорсун кытаанах санаалаах бэйэҕитигэр бигэ эрэллээх буолуҥ. Ыйааһын, Көмө көрдүүр дьоҥҥо көмөлөһө сатааҥ, кыһыҥҥы таҥаһы атыылаһарга уолдьаспыт, сулумахтарга соһуччу бэлэх баар буолуоҕа. Скорпион, сорох кыһалҕаны быһаарыы бириэмэни ирдиэн сөп. Хаачыстыбалаахтык, иҥэн-тоҥон туран үлэлээбиккит кэлиҥҥи өттүгэр хайаан да барыыстаах буолуоҕа. Охчут, бүгүн бэйэ ис кыаҕын көрдөрөн үтүмэн элбэх ситиһиилэниэххит. Саамай сүрүнэ күүскүтүн сөпкө туһаныҥ. Бүгүҥҥү күн эһиэхэ эрэ буолбакка бииргэ алтыһар дьоҥҥутугар эмиэ туһалаах буолууһу. Чубуку, бэйэҕитин көрдөрөргө, доруобуйаны уонна туруккутун көрүнэргэ үчүгэй күн. Улахан суолталааҕы быһаарарга өтө таайар дьоҕургутун иһиллээҥ, ону таһынан өйгүтүнэн эмиэ салайтарыҥ. Күрүлгэн, өйү-санааны сааһыланарга, саҥаны билэргэ-көрөргө ордук үчүгэй күн. Үлэҕэ-хамнаска соччо ыксыыр сатаммат, солуута суоҕу атыыласпакка харчыгытын туһалаахха барааҥ. Балыктар, быһаарыныы ылынарга түргэн-тарҕан буолуохха наада. Үгүһү киэҥи толкуйдуу барбакка, сүрэҕиҥ тугу этэрин болҕойон иһит, таптал чааһа этэҥҥэ. Сыластарбыт сүбэлэрин-амаларын иһиттибит. Онтон балаҕан ыйа отутус күнэ аан дойдутааҕы күнүгэр аан дойдутааҕы муора күнэ бэлиэтэнэр эбит. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Аан дойду үрдүнэн уопсайа 73 муора баара биллэр. Олортон саамай киэҥ иэннээхтэринэн Атлантическай байҕалга баар Саргассово диэн ааттаах муора буолар. Кини иэнэ 6,5 мөлүйүөн квадратный метргэ тэҥнэһэр. Онтон саамай кыра иэннээхтэринэн Саамар диэн Филиппиныга баар муораны ааттыыллар. Кини иэнэ 3870 квадратный километргэ тэҥнэһэр. Саамай дириҥ муораннан уонтан тахса километр дириҥнээх Филиппинскай муора буолар. Саамай туустааҕынан Кыһыл, ол эбэтэр Красный муораны этэллэр. Биир лиитэрэҕэ 38, 42 грамма туус баара биллэр. Бүгүн аан дойдуга муора күнэ. Бу күн холбоһуктаах нациялар тэриллиилэрин көҕүлээһининэн аан дойду бырабыыталыстыбаларын муораҕа консультативнай ассамблея 1976 сыллаахха ылыммыт онус сиэссийэтин быһаарыытынан сыллата бэлиэтинэр. Чопчулуур буоллахха 1980 сыл иннинэ кулун тутар 17 күнүгэр бэлиэтинэр эбит буоллаҕына, бу бэлиэ күнү балаҕан ыйын бүтэһик күннэригэр көһөрбүттэр. Бу бырааһынньык сыала-соруга аан дойду уопсастыбаннаһын муораҕа тахсар араас түбэлтэлэргэ, хорумньуларга, уу киртийиитигэр болҕомтону уурууга ыҥырыы буолар. Кырдьык, бука бары бэлиэтээн көрөрбүт курдук, аан дойду бары муоралара киһи оҥорор араас дьыалаларыттан күннэтэ эмсэҕэлииллэр. ООН кэлиҥҥи дааннайынан бүтэһик 100 сыл иһигэр тунец, треска, марлин диэн балыктар көрүҥнэрин 90 бырыһыана балыктаммыт. Онтон сылтаан кэнэҕэскитин бу көрүҥнэр букатынныы сүтэр кутталлаахтар. Муора киһи олоҕор олус улахан суолталаах. Сир үрдүн 70 бырыһыана ууттан турарын бара бэркэ билэбит. Онтон атыы-эргиэн табаардарын таһыы 80 бырыһыана муораннан барарын билэр этибит дуо? Олох сайдан, нэһилиэнньэ биллэн, оҥорон таһаарыы сыл аайы үрдүү турар. Ону кытары тэҥинэн иитэн-аһатан олорор муораларбыт кэхтэн иһэллэр. Муора аннынааҕы хостонор баайы туһаҕа таһаараары үгүс компаниялар синтетическай отходтарын уматыктарын, бөхтөрүн-сахтарын ууга куталлара эмиэ хомолтолоох түмүккэ тиэрдэр. Холобур курдук көрдөххө, сыл аайы мөлүйүөнүнэн муора кыыллара, көтөрдөрө итиэннэ харамайдара өлө тураллар. Глобальнай сылыйыы түмүгэр 100 сыл иһигэр уу таһыма 10-25 сантиметринэн үрдээтэ. Бу таһым өссө күүскэ үрдүүрэ сабаҕаланар. Ол төрүөтүнэн дьон ахсаана элбээбитэ, сыллата оҥорон таһаарар компаниялар тулалыыр эйгэҕэ быраҕар отходтара, климат сылыйар өттүгэр уларыйыыта уонна ирбэт тоҥу ириэрэр ойуур баһаардара буолаллар. Бу барыта мунньуллан хомолтолоох түмүккэ аҕалыан сөп. Оннук буолбатын туһугар айылҕабытын харыстыахха, тулалыыр эйгэ чөл турарын туһугар туруулаһан, бука барыбыт дьоллоох доруобай олоҕун көмүскүөххэ, инникигэ саргыбытын салайсыахха. Бука барыта хас биирдиибититтэн тутулуктаах. Ийэ сирбит дьылҕата бэйэбит илиибитигэр баарын умнумуохха. Муора күнүнэн. Итинэн сиэттэрэн бу муораҕа олохсуйар хамсыыр харамайдарбытын харыстыаҕыҥ уонна айылҕабытын уопсайынан киртитимиэҕин диэн ыҥырабыт. Дьоттон элбэх киһи муораҕа тиийэн сынньанарын сөбүлүүрэ буолуо, онон дьэ кырдьык муорабытын харыстаатахпытына биһиги эрэ харыстыыр кыахтаахпытынан чыкытаатыахха, айылҕабытын харыстыахха күндү көрөөччүлэр. Онтон бүгүҥҥү күммүтүгэр бу муора күнүн бэлиэтиибит уонна олус элбэх история кэрчиктэрэ бааллар эбит уонна чулууттан чулуулар төрөөбүттэр ол туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Балаҕан ыйын 30 күнэ, Григориан халандаарыгар сыл 273 күнэ. Аан дойдутааҕы тылбаас күнэ. Бу күнү тылбаасчыттар Аан дойдутааҕы федерациялара 1991 сыллаахха олохтообута. Рунет, ол эбэтэр нуучча тыллаах аан ситим, интернет күнүн бэлиэтиир. Бу күнү 1998 сыллаахха хас да IT фирма көҕүлээн бэлиэтээбиттэрэ, онтон үгэс буолан хаалбыта. Абхазия Республикатыгар тутулуга суох буолуу күнэ. Ботсванаҕа эмиэ тутулуга суох буолуу күнэ. Казахстаҥҥа суут-сокуон үлэһиттэрин күнэ. Украинаҕа бүтүн Украинатааҕы библиотека күнэ уонна оҕону иитии күнэ. Түбэлтэлэр. 1882 сыллаахха Америка холбоһуктаах штаттарын Висконтин штатыгар электричествоны элбэх туһанааччыга тарҕатар бастакы гидроэлектростанция үлэтин саҕалаабыт. 1923 сыллаахха Москубаҕа бүтүн Арассыыйатааҕы тыа хаһаайыстыбатын бастакы быыстапкатыгар Саха сирин павильона аһыллыбыт. Тэрийээччи Василий Никифоров күлүмнүүр тыл эппит. Онно түөрт уонча экспонат кыттыбыт. Онтон сороҕо эһиилигэр Рим куоракка буолбут аан дойдутааҕы быыстапкаҕа ыытыллыбыт. 1926 сыллаахха Англия микробиолога Александр Флеминг пенициллины арыйбытын туһунан биллэрбит. Аан дойдуга антибиотик эрата саҕаламмыт. 1926 сыллаахха «Правда» хаһыакка Николай Бухарин «Заметки экономиста» диэн Сталин экономикаҕа бэлиитикэтин критикэлиир ыстатыйата тахсыбыт. 1936 сыллаахха Улуу Британия, Франция, Германия уонна Италия Мюнхеннааҕы сөбүлэҥ түһэрсибиттэр. Чехословакияҕа немецтэр олорор эрэгийиэннэрин Судет сирин Германия аннексиялаан ылыан сөп диэн сөбүлэспиттэр. 1941 сыллаахха Москуба иһин кыргыһыы саҕаламмыт. Немецтэр «Тайфун» операция чэрчитинэн Москубаҕа кимэн киириини саҕалаабыттар. 1954 сыллаахха АХШ бастакы атомнай уу аннынан сылдьар хараабылын үлэҕэ киллэрбит. Билигин маннык уу аннынан сылдьар ракеталаах хараабыллар Арассыыйа уонна АХШ ядернай күүстэрин биир сүрүн элэмиэнэ буолаллар. 1995 сыллаахха Тува судаарыстыбаннай университета тэриллибит. Бу күн төрөөбүттэр. 1917 сыллаахха 1962 1979 сылларга Соҕуруу Кэриэйэ бэрэсидьиэнэ Пак Чон Хи кини диктатордыы салайыытынан Соҕуруу Кэриэйэ балысхан сайдыыны ситиспитэ. Быстар дьадаҥы олохтон төлө көппүтэ. Пак Чон Хи кэмигэр олоххо киирбит бырайыактар Суоллары тутуу, баараҕай тимир уһаарар собуот, биэс сыллаах былааннар, саҥа дэриэбинэ бырайыак. 1941 сыллаахха филология билимин доктора, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Анастасия Мыреева. Бүгүҥҥү күммүт туһунан сиһилии билистибит. Балаҕан ыйын отутус күнэ бука барыбытыгар эрэли үөскэттин, үөрүү-көтүү аргыстастын. Уонна биллэн турар, бу күн төрөөбүт күннээх дьоннор олус элбэх буолуохтааххыт эһиэхэ итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолун. Эҕэрдэҕэ кыттыһабын, онтон Халыма федеральнай трасса 237 километрыгар Халамнаайы көлүн кытта силбэһэ сытар Саппыйа алаас баай, бэрт киэҥ историялааҕа биллэр. Бу туһунан Таататааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Саппыйа алаас бэйэтин кэмигэр Ханньас нэһилиэгин Андреев Молотов колхозтарын киинэ буола сылдьыбыта. Манна араас бөдөҥ техника тигинэччи үлэлии олорбутун алааска хаалбыт мал-сал да туоһулуур. 1947 сыллаахха Былатыан Ойуунускай сырдык аата норуотугар төннөрүгэр баҕаран туран анньыбыт тоҕус сэргэлэрэ кэм-кэрдии кэрэһиттэрэ буолан тураллар. Ити санаатахха, ырытан толкуйдаан көрдөххө, сүрдээх улахан хардыы, инникини таба көрүү уонна эмиэ дьону туох түмүү курдук кырдьык иһин бу эмиэ манна түмсэн Улуу Ойуунскайы санаан өйдөөн ааспыттара төһө да кини репрессияланан сир үрдүттэн суох буолбутун үрдүнэн бу сиргэ-уокка кини аата ааттанар гына кэпсээн-ипсээн оҥостор сир курдук бэйэлэрэ аҕалан көрдөрөллөр этэ бу иһири. Ортоку булгунньах илин өттүгэр майор Кулаковскай балаҕан дьиэтигэр 1937 сыллаахха Былатыан Ойуунускай дойдутун дьонун-сэргэтин кытта тиһэх көрсүһүүтэ буолбута. Билигин бу дьоһун суотталаах тутуу өрөмүөннэнэн история биэгэ буолар аналланна. 37 сыллаахха манна ити булгунньах ырааттыр Көсөллөр Ойуунскайы кини быыбарга кандидатына сылдьар, регистрацияланан баран агитациялана сылдьар. Онно көстөн уруй айхал бөҕөнү этэн бараннар, дөссө да этэр киһилэрин наһаа иһин халайааччылара эппит. Баран чэйдии-чэйдии кэпсэтиэххэйин диэн. Иннинэн манна толору киһи киирэн Ойуунскайы итинэн уҥа диэки олоппуттара буолуо тэһэрэйдэххэ. Уонна сүрдээх тыл эппит манна. Онтон быыбардар оруолларын игин туһунан, онтон туран бөтө бэрдэрэн хараҕа ууланан кыайан хаҥарбакка турбахтаан баран, өр баҕайы буолан баран доҕоттор 100 сыллаах былааны дьонугар кэпсээбит. 10 сылын быдан анараа кини норуотугар этэрин суруйбутун Бу балаҕаҥҥа дьэ кэпсээн, дьонно хахалар, олохтоохтор айахтарын атаан, дьахтар таас дыбырыас иһигэр төрүөх буолла. Ким итэҕэйэр итэҕэйэр курдук, ким итэҕэйбэт итэҕэйбэт курдук дьоннук кэпсэтэннэр Ойуунскай тугун сүүс сыллаабылаарын истибиттэр. Миэхэ кэпсииллэринэн бу биһиги хос эһэбит майор Кулаковскай балаҕана. Биһи эдэр оҕолор буоламмыт бу аймахпыт балаҕана да турарын билбэккэ улааппыт эбиппит. Ону дьэ бу кэлэн сөргүтэн маннык оҥорбуттарыттан биһи наһаа үөрэбит уонна балтым баар куоракка олоҥхо балаҕаныгар үлэлиир Марианна Сатанар. Кинилиин биһи бу остуоруйатын хаҥа хасыһа сылдьабыт. Бу объегы маны көрөстө дьылларыттан бириэхпитин баҕарабыт улуус депутаттарыгар кинилэр маннаттан бэйэлэрэ кэлэн ыаллыы улууста депутаттарын кытта көрсүөхтэрин сөп. Уонна манна улуус депутаттарын историята ыйанар эбитэ буоллар диэн докумуон баттаһар сиригин буолар эбитэ буоллар диэн бэйэбит баҕаһынаабыт. Саппыйа алаас инникитин иккис тыынын ылан история чахчыларынан байытыллан, кэнчээри ыччаты иитиигэ суолтата өссө дириҥиэ турдаҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Ити курдук уһулуччулаах политическай деятель, суруйааччы, уос номоҕор кэпсэммит биһиги чулуу киһибит Былатыан Ойуунускай дойдутуттан Тааттаттан биһиги сюжеты көрөн аастыбыт. Онтон бу түгэҥҥэ Былатыан Ойуунускай аатын сүгэр Саха академическай тыйаатырыттан биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук биһиэхэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха академическай театр артыыһа Ильяна Павлова ыалдьыттыыр. Үтүө сырдынын. Үтүө сырдынын, туругуруҥ. Туругуруҥ. Дьэ, маны курдук үчүгэй настроениелаах биһиги кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Бу Саха тыйаатырын репертуарын туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Номнуо саҥа айар дьыл хаҕаланна бу тыйаатырга. Дьэ, бу алтынньы ыйга көрөөччүлэри туох кэтэһэрий? Алтынньы ыйга дии. Оттон маннык уопсайынан билиһиннэрдэххэ, биһиги бу балаҕан ыйын сүрбэтүөт күнүттэн номнуо аспыппыт. Театрбыт 116 театральнай сезонун Манчаары спектаклинен. Оноттон биһиги күндү көрөөччүлэрбитин бу Хаха театрыгар таптаан, ытыктаан сылдьар дьоммутун сэргэбитин эмиэ элбэх, дириҥ, улахан проекттар, улахан спектакльлэр кэтэһэллэр диэхпин сөп. Бу сэтинньи, сэтинньи ыйга холобуругар улахан Суоһалдьыйа Толбонноох былааҥҥа баар спектакль. Манна эмиэ Саха театрын бүтүн бары артыыстара кыттыны ылыахтара. Өр кэмҥэ буолан баран саҥарды таххан эрэ быһылаахчы. Саҥа таххан эрэ ха. Эрдэ Мария Спирдиевна Канаева оонньууһуччубута, Степанида Ильинична Суоһалдьыйа Толбонноох Борисова. Онтон бу билигин кастинг буолуохтаах, эмиэ улахан. Онно да биллиэҕэ. Этиҥҥэ Уонна билэргит буолуоттан дии, Биһиэхэ былырыын бу төһө да ыарахан кэмнэр ааспыттарын иһин оттон икки камернай саалалар аһыллыбыттара. Алампа аатынан уонна лабораторнай саала диэн. Инньэ гынан эмиэ үлэ оргуйардыы барара. Үс түннээх кэпсэтии диэн бу Алексей Арбузов айымньытынан «Мой бедный Марат» роман Дорофеев туруорбута. Биһи чаҕылхай эмиэ эдэр артыыспыт, режиссер быһыытынан туруорбута үстүннээх кэпсэтии. Манна эмиэ биһиги эдэр артыыстарбыт үлэлииллэр, оонньууллар. Инньэ гынан ол лабораторнай залга тахсыбыта. Билигин буоллаҕына улахан саалаҕа тахсыахтаах. Дьэ, дьэ, долгуйа кэтэһэбит. Онтон бу тус бэйэн туһунан кэпсээтэххэ ханнык проекттарга, испэктээктэргэ кыттыыны ылаары олороҕунуй? Туох оруолун толороҕунуй онно? Туох оруолун диэн. Оттон оонньуу сылдьабыт. Намна. Оттон Бу быйыл уопсайынан ити пандемия кэнниттэн буоллун да, кырдьыгынырык быйаҥнаах, үлэлээх сайын ааста диэххэ сөбүн, диэхпин сөп. Тоойотахха бу сайын Москваҕа бараммын, Карелияннаан игин эмиэ бу Россия киинэ эйгэтигэр биллэр-көстөр ааттаах-суоллаах Владимир Кот диэн режиссер оҥоро сылдьар, уста сылдьар киинэтигэр кыттан кэллим. Аха, ото билиҥҥинэн рабочий рабочий аата. Дьиҥэр кэпсиэ охтаахпын улаханнык. Ол күн ото хайда айахпын сабан баран уруоккун инэ. Кыраты хин билиһиннэрэр сырдатар буллаам дьоммор эргебер. Иннигаттан эмиэ биир эмиэ сүрүн оруол диэхпин баҕарабын. Алексей Кравченко баар артыыстара эттэххэ, Таисия Вилкова диэн эмиэ эдэр артыыска МХАТ театрын Бу улахан Россия таһымнаах киинэ буолар. Аха, улахан Россия таһымнаах киинэ эмиэ бастакы тугум буолла эмиэ итинник үлэм диэбит курдук. Инде гынан эмиэ оттон ачаккай впечатление бөҕөтө, эмоция бөҕөтө. Отто этэҥҥэ Амаду Мамадаков баар. Көрбүкүп боло дии сериал Громова эмиэ сөбүлээн көрөөччүбүн. Арай биирдэ гостиница таһыгар уһулла бараары олоробут. Үчүгэйди билбэппин аны. Кимнээх ханнык артыыстар кытталларын. Арай үчүгэй баатык ол массыынабытын трансфербытын кэтэһэ олороммун. Арай Савочкин тахан кэллэ. Били ханнары көрбүккүн ол көрө Онтон кэлэ бар турда эмэ кэтэһэн турар тулуйбатым. Я вас знаю. Мин эйигин биллим диэмин чугаһаатым. Үчүгэй баатык билистибит. Били куһаҕан дьоннор онньооччуттан туох оҕо Аны кэпсэппитим, ипсэппитим наһаа боростуой олох кырдьык ты сэмэй баҕайы уонна көссүө сэмэ үчүгэй баатык бары эйдэмнээхтик. Хадара аар аннан туох тиһанаатым. Бастаан хин бир били көрө истэ дьырбылаам дии. Туох дьоннор кыттайын Алексей Кравченко Вилкова бара Москвалар ини урдуна хайдаабыт олар бастаан туора сылдьыбытым. Онтон дьэ ол үлэ кэмигэр бары билсэн, ирэ-хоро кэпсэтэн, бииргэ эбиэттээн, аны условиябыт ин кытаанах баҕайыта. Тоҕо диэтэххэ, ол ой, наһаа ыарахан ааттаах Карелияҕа киинэҕэ уһун барыһыан уһулунна. Лахден Лахден Похья куорат аата аха аны ол устук пааттаах ыы баһы үөрэммит маҥарга ханна жаҕан бэрэ бэрэ гыллыыбын ону билигин отон били уруккута финнэр Финляндия иһирэбит иннигэнэн аата хуола барыта оннук үрэхтэрин аата буоллун күөллэрин аата буоллун барыта оннук атаак ладога күөлдөннө онно ити курдук оттон ол Лахден Похья диэн куораппытыттан эмиэ икки чаас курдук оҥочоннон устан ол уһуллар сирбитигэр площадкабытыгар айанныыр этибит. Үчүгэй диэ. Онтон бу Ильяна Павлова оруолларын бу киинэҕэ да буоллун, тыйаатырга да буоллун үгүс киһи сэргии көрбүт буолуохтаах эн толорбут оруолларын кырдьык бэйэлэр олох иһэ истээх буолар, олус чаҕылхай буолар бу аҥардас бу Айыы уолугар Эльвира оруолун толорбутуҥ диэн олох туспа хайҕабыл диэби курдук сөп. Онтон бу туохха киирэр буоллахха, эн бэйэҥ хайдах персонажтары толороргун сөбүлүүгүнүй? Бу театрга буоллун, киинэҕэ буоллун. Хайдах персонажтары диэ? Хайдах астынаҕыный бу маннык персонажы толордум диэн? Оттон биир мин характерный артистка буллаамын деп атта. Ол гынан баран билигин бир билигин туох кэмҥэ олоробут диэбиһиги. Ол характерная били бэйэҥ хааччахтаммаккын диэн этэллэр гынан баран хин бир хайдах да гыммытыҥ иһин ол канонтан хин бир таххабаккын. Бар да бар буллаҕа батта. Характерная артыыскабын диэхпин баҕарабын ол иһин хин бир били хас биирдии артыыс хин бир оруолун айарыгар арыйарыгар били арыйаатыр төһө баҕарарынан хэп ол иһин отрицательный оруол хин бир оонньуурга маннык. Аха, быдан били то. Сытыы төһө баҕарар били мэниктиигин токкуйдуугун ол иһин механаабар онтон маннык положительнайдары эмиэ үчүгэй Сороҕор отто бу мөкү оруолу толорор персонажтары киһи көрөн төттөрүтүн таптаан кэбиһээччи дии олох сэргээн көрөөччү дии. Сепуна дьэ бу биэриибит түмүгэр бу Саха театра саҥа испиктээктэри бу саҥа айар дьылын саҕалаабытын иитинэн бу көрөөччүлэргэ бэйэҥ баһалыста ыҥырыыгын тиэрт уонна бэйэҥ баҕа Тэ күндү көрөөччүлэрбитин, Сахабыт театрын, уопсайынан театры, театр эйгэтин ытыктааччылар, таптааччылар, барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Сезоммут арыллыбытынан бэйэбин эмиэ эҕэрдэлиибин, коллегаларбын эҕэрдэлиибин. Онуттан эһигини кэтэһэллэр быйыл чахчы киэҥ-куоҥ ис хоһоонноох айымньылар. Быйыл биһиги бу кырдьык этэргэ дылы Сахабыт Республиката тэриллибитэ 100 сылыгар ананыаҕа. Сезоммут иннигинэн оннуттан бу чулуу киһибит Былатыан Ойуунускай айымньытынан эмиэ хайаатар даҕаны улахан спектакль тахсыаҕа. Онон кэтэһэбит. Барыгытыгар дьолу-соргуну уонна доруобай буолун. Наһаа үчүгэй. Ильяна Павлова бу биһиги судьубутар кэнэдьиттаабыкар махтал диэн наһаа үчүгэй сэргэх кэпсэтии буолла диэххэ наада. Эйиэхэ махтал нырбыккытыгар. Улахан махтал. Үчүгэй күнү баҕарабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги саха көрдөрөр иһинэрэр хампаанньа эмиэ саҥа айар дьылбыт номнуо саҕаламмыта, саҥаттан саҥа проекттар сүрэхтэнэ тураллар. Сотору кэминэн Дьол тааһа диэн бу алтынньы ыйтан сериал көстүөҕэ. Үс киһи бу сериалы кэтэһэ сылдьар буолуохтаах. Онон дьэ көрөөрүҥ, сэргээриҥ диэн эһиэхэ бэйэбит сэмэй ыҥырыыбытын ыытарбытын көҥүллээҥ. Онтон бүгүн асчыттар диэн биэриини көтүтүмэҥ диэн ыҥырабыт. 10 чааһы 45 мүнүүтэҕэ ол иннинэ саха сатаабата суох диэн үгүс киһи сэргиир биэриитин көрөөрүҥ диэн эһиэхэ. ыҥырабыт, онтон 11 аҥаартан бу Дьокуускай диэн биэриини көрүҥ, сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияны кытта бииргэ буолун уонна манан биһиги саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт. Эһигини кытта бииргэ буоллубут Аскалон Семенов. Людмила Архипова. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун.